מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט פארלערנען גאר א אינטערעסאנטע שיעור איבער די נושא פון עבד כנעני בזמן הזה. ס'הערט זיך אביסל מאדנע, כאילו מ'קען דא גיין עפעס אין ערגעץ אין מאנסי קויפן עבדים, כאילו ס'איז נוגע, אבער באלד וועט מען אויסשמועסן אז ס'איז זייער אסאך נוגע און אסאך גופי תורה און אסאך גרויסע פולמוסן אין די לעצטע פופציג יאר האט זיך ארומגעטון איבער די עבדים, בסייעתא דשמיא וועלן מיר אויך ארומרעדן איבער די נושא פון די קנעכט אין אמעריקע, באפרייען די קנעכט, די שחורים, ארום און ארום די גאנצע, בסייעתא דשמיא די גאנצע היסטארישע זאך, וואס די דעת פון רבנים הגאונים און צדיקים זענען געווען אויף די נושא בסייעתא דשמיא. כ'וועל קודם אויסשמועסן פאר יעדע שיעור כדי מ'זאל פילן אז ס'איז נוגע, וועלן מיר אויסשמועסן קודם אפאר אינטערעסאנטע נושאים ווי ס'קען אויסקומען למעשה עד היום הזה. די ערשטע זאך איז, מ'וועט באלד אויסשמועסן מער באריכות, דאס איז דבר פשוט האדמו"ר הלכה אין שולחן ערוך מפורש אין סימן ד' אין אבן העזר, אז ס'דא א מציאות וויאזוי א ממזר קען האבן כשר'ע קינדער, כאטש א ממזר האט חתונה מיט א בת ישראל זענען דאך די קינדער ממזרים. ס'איז דא א וועג וויאזוי ס'קען ווערן כשר'ע קינדער, די וועג איז אז ער האט חתונה מיט א שפחה און ער האט קינדער, נאכדעם באפרייט ער די קינדער, ווערן זיי אויס עבדים, זיי ווערן אויס ממזרים, אויך איז דא א וועג וויאזוי מ'קען מטהר זיין ממזרים, און דאס איז געווען א שאלה, ס'איז געווען זייער אקטועל נאך די צווייטע וועלט מלחמה אין די יארן פון תשכ"ה און ווייטער, ווייל תשכ"ה זענען שוין געווען קינדער וואס זענען געבוירן נאכן קריג וואס האבן שוין געדארפט א חתן ווערן, אטאמאטיש איז געווען נוגע די שאלה תשכ"ה און ווייטער, אויסשמועסן לשמיא וואס די שאלות זענען געווען, און וויאזוי די רבנים האבן זיך אויף דעם אן עצה געגעבן. צווייטע זאך וואס קען זיין נוגע איז, וואס טוט זיך א איד גייט און ער adopt א קינד וואס איז א גוי, די שאלה האט זיך אנגעהויבן אין די למד יארן, ער adopt א קינד וואס איז א גוי, און די פראבלעם איז א גוי וואס מען adopt אלס קליין קינד, כ'וועל אויסשמועסן וואס מען האט זיי adopted, איז די הלכה איז מ'קען זיי טובל'ען און מאכן א גר, אבער דא א תנאי ווען זיי ווערן דרייצן יאר דארף מען זיי פרעגן ווילן ווילסטו אננעמען אידישקייט צו נישט, יעצט אויב יענער איז א מאדערנער איד און ער האט א שוואכע שוואכע מושגים איז גרויס שטארק שטארק יתכן אז ער נעמט א קינד ער האדעוועט אים אויף שיקט אים תלמוד תורה ער געבט אים חינוך ער וועט זיין דרייצן יאר אלט וועט ער זאגן איך וויל נישט וויאזוי קען מען זיך אן עצה געבן איז דא אן עצה מ'האט אויסשמועסן סופרים פון ספרים אפשר איז דא א עצה אז מ'נעמט דעם קינד און מ'טוט אים טובל'ען נישט לשם גיור נאר מען טוט אים טובל'ן לשם עבדות, ער ווערט אן עבד, און נאכדעם ווען ער ווערט דרייצן יאר געבט מען אים א שטר שחרור, אטאמאטיש ער קען נישט זאגן ניין ווייל ער איז א עבד, א עבד קען נישט זאגן ניין, באלד אויסשמועסן וואס דאס איז, האמער א וועג וויאזוי מען קען איינעם מגייר זיין בעל כרחו אן ער זאל קענען צוריקציען ווען ער ווערט עלטער, איז א שאלה די רבנים האבן דן געווען אין די למד יארן, באלד רעדן וואס פונקטליך איז געשען אין די למד יארן. דריטע זאך וואס איז זייער נוגע אין די שמועס פון עבדים, איז די גאנצע נושא פון שבת גוים אמאליגע צייטן און היינט, מיט אויסשמועסן וואס איז געווען די אלטע היים, וואס טייטשט א שפחה און א עבד. אויך ווען מיר אויסשמועסן בסייעתא דשמיא זייער שטארק די נושא פון שלא עשני עבד צו מ'קען עס היינטיגע צייטן מאכן דעם ברכה, וואס מ'דארף אינזין האבן פון וועלכע עבד רעדט מען, ווי קען מען בכלל זען דעם עבד. אויך ווען בסייעתא דשמיא אויסשמועסן זייער א וויכטיגע הלכה וואס איז אויך זייער זייער נוגע, איבער איבערלאזן א גויטע אין שטוב אליין מיט כלים מיט פארשידענע זאכן, ס'מאכט זייער אסאך שווערע שאלות און די אלע זאכן איז תלוי אין די נושא פון עבדים בזמן הזה, בסייעתא דשמיא מיר אויסשמועסן איך הייב אן פון די שאלות און וויסן וואס מ'גייט בסייעתא דשמיא רעדן. מיר נעמען קודם די וואכעדיגע סדרה, זעהן מיר דאך באקאנטע חזל, ס'קומט אים מ'בארט אים דעם אויער פארוואס ווייל אוזן ששמע האסט געהערט אז די אייבערשטער זאגט זאלסט זיין א עבד פארן אייבערשטן און דו גייסט און דו ווערסט א קומט קומט זיך צו בארן קומט זיך צו כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם דו ווילסט ווערן א עבד עד עולם קומט זיך בארן די אויער. אביסל אויסשמועסן אביסל בעסער וואס דאס מיינט אביסל פארשטיין דעם רשי אביסל שטערקער און פארשטיין וואס דא גייט פאר איז פשוט פשט אין רשי פשוט פשט וואס הייסט אוזן ששמע איז כידוע אז די ראשונים געבן אסאך מאל טעמי המצוות וואס שטייט נישט אין חזל, למשל די רמב ם געבט טעם מצוה אויף פאות, אויף שעטנז, זאכן וואס באקאנט די רמבן איז זייער נישט צופרידן מיט דעם, זיי האלט ס'איז א חוק. איינע פון די חוקים וואס אונז טרעפן אין תורה איז נישט די וואכעדיגע סדרה נאר פרשת בהר, אז ווען ס'איז דא א עבד כנעני איז דא א הלכה אין די תורה, א לאו, מ'וועט אויסשמועסן פונקטליך ווי דאס קומט, אז מ'טאר אים נישט באפרייען, ס'איז א ענין, די הלכה איז אז מ'דארף אים האלטן ועבדו לעולם, מען דארף, מען דארף בלייבן אייביג א קנעכט, מען דארף א שטיקל ביאור, וואס דארף, וואס דארף בלייבן אייביג, וואס איז די עבירה פון אים באפרייען, וואס איז פשט פון דעם, וואס מעג מען נישט באפרייען, טוט דער ראשונים שוין פון אים אדער לסכנה, אדער מהלך, פארשידענע מהלכים אין די ראשונים, אבער מטעם המצוות, קומט דער חינוך די ערשטע און ער זאגט א טעם אויף די מצוה פון דעם נישט באפרייען אן עבד כנעני, מ'וועט הערן דעם טעם וועט וועט שמעקן אביסל צו האבן א קנעכט, זאגט די, זאגט די ספר החינוך אזוי, א איד איז באשאפן געווארן צו דינען דעם אייבערשטן, דער רצון השם איז א איד זאל זיצן און לערנען און דאווענען א גאנצן טאג, נישט ארבעטן גארנישט, זיצן לערנען, דינען דעם אייבערשטן מיט מצוות מעשים טובים, וואס דען, עס דארף מען ארבעטן ווי געשמועסט שוין, דינען כתובות, א מצוה צו ארבעטן, אבער באמת, דער תכלית פון א איד איז, זיצן און דינען דעם אייבערשטן, זיין א עבד השם. פאר דעם אז א מענטש האט א עבד איז א מורא'דיגע benefit, ווייל דער עבד גייט אין קאך, ער מישט די טשולענט, און ער מאכט, ער רייניגט, און די שפחה רייניגט, אזוי דער איד, איז זיין קאפ איז פריי צו דינען דעם אייבערשטן. די לאו, זאגט די זאגט די ספר החינוך, פארוואס מען טאר נישט באפרייען אן עבד, איז וויבאלד אויב וועסט באפרייען אן עבד, וועט עס קאסטן דיין עבדות השם, ווייל דער דזשאב וואס דער עבד האט געטון ביז יעצט, גייסט דיך אליין מוזן טון, האסט דאך נישט קיין צווייטע עבד, קומט אויס אז מיר קענען ווייניגער דינען דעם אייבערשטן, די גאנצע תכלית וואס דער אייבערשטער וויל א איד זאל האבן א עבד כנעני איז, כדי ער זאל קענען טון דעם רצון השם מיט א רואיגקייט, דאס איז די תכלית פון עבדים. לייג צו מיט דעם ספר החינוך, מיט דעם איז זייער גוט פארענטפערט, און דעם באלד אויסשמועסן אז מיט די חידוש פון ספר החינוך איז פארענטפערט צענדליגע קשיות אין הלכות עבדים, איך שמועס נאר אויס וואס ער זאגט אויפן פלאץ, אז ס'איז פארענטפערט דעם וויאזוי קען זיין ר' אליעזר שחרר עברו אז דאס איז נישט קיין מנין, ווייל אויב די גאנצע תכלית פון האלטן א עבד איז אז מ'זאל קענען טון דעם רצון השם, אויב איז יעצט די רצון השם זאל זיין מנין, האבן מיר דאך מקיים געווען דעם רצון השם מיטן באפרייען. ווייל די תכלית איז פונעם עבד איין זאך, דער איד זאל קענען זיצן דינען דעם אייבערשטן. יעצט אויב שטעלט זיך אויס א מציאות אז דער וועג וויאזוי ער קען דינען דעם אייבערשטן איז דורך באפרייען דעם קנעכט, בכגון דא נישט דא קיין איסור באפרייען דעם קנעכט, ווייל דאס איז טאקע דער רצון השם. אזוי לייגט אראפ די ספר החינוך, פשוט געבן פון הקדמה פון וואס מען רעדט דא. מה שאין כן עס קומט א איד און ער פארקויפט זיך לא עלינו פאר א קנעכט, אזא איינער פונקט פארקערט, ער קען, וואס? אה, פריער געשמועסט אנגעהויבן פון דעם שוין דער רמב"ן שטעלט זיך שוין אויף דעם פון רמב"ם וואס זאגט טעם אויף שעטנז און טעם אויף פאות, וויאזוי וויאזוי מען רעכנט זיך מיט דעם ווען יא דער שיעור לא דער שיעור, איך שמועס נאר אויס וואס די ספר החינוך שטייט, אוודאי נישט הלכה למעשה, אבער זייער אסאך הלכות, וועט בסייעתא דשמיא מיר אויסשמועסן דא, וועט פארענטפערט ווערן מיט די טעם פונעם ספר החינוך. משא כ אז עס קומט א איד און ער פארקויפט זיך אליין פאר אן עבד, דאס טייטש זיין רצון איז נישט צו דינען דעם אייבערשטן, זיין רצון איז צו דינען א צווייטן, ווי באקאנט אין זוהר הקדוש שטייט זייער שארף אין פרשת בהר, אז א עבד איז פטור פון קריאת שמע, אפילו עבד עברי קוקט עפעס אויס, די לשון איז וויבאלד אן עבד, וויבאלד ער האט א אנדערע בעל הבית, קען ער נישט מקבל זיין עול מלכות שמים, מען האט א אנדערע pressure, א איד דארף טאר נישט האבן קיין שום pressure, חוץ די רצון השם איז נישטא קיין אנדערע pressure, יעצט פאר די סיבה, איינע פון די ברכות א איד מאכט יעדן טאג איז שלא עשני עבד. איז דא א צאנטע מחלוקת הראשונים, מיט אויסשמועסן וואס איז נוגע אנהייב פון די שיעור. די מחלוקת הראשונים צו ווען מ'זאגט שלא עשני עבד דארף מען זעהן דעם עבד, צו ס'איז גענוג אז מ'האט אמאל געליינט אין די מעשה ביכלעך ווי דער עבד קוקט אויס אין די coloring book צו ס'איז גענוג. שיטת הרמב"ם איז, אזוי שטייט זאגט רבי אברהם הנגיד זיין זון שרייבט אזוי און די לשון הרמב"ם איז שטארק מבואר אזוי אין רמב"ם אויכעט. אז די לשון הרמב"ם איז א מענטש קען נישט מאכן די ברכה שלא עשני עבד שלא עשני גוי, נאר אויב ער זעהט דעם עבד. ער זעהט דעם עבד מיט איינעם שלעפט ריזיגע boxes מיט צוריסענע הויזן זאגט מען שלא עשני עבד. אז זיצט ביי דיר אינדערהיים שלא עשני עבד דו קענסט אפילו נישט קיין וואס דו רעדסט שלא עשני גוי די זעלבע זאך ווען זעהן א גוי וועסטו קענען מאכן שלא עשני גוי. די זעלבע זאך האלט אויך דער רמב"ם הנותן שכוי הנה קען מען נאר מאכן אויב האלט מען לשכוי טייטשט א chicken, ס'דא צוויי וועגן וואס לשכוי טייטשט, דארף מען הערן דעם האן קרייען, אז דו הערסט נישט דעם האן קרייען דעמאלטס קענסטו נישט מאכן קיין ברכה, דו ווייסט נישט קיין וואס דאס איז, ספעציעל היינטיגע צייטן רוב מענטשן האבן נישט קיין אהנונג אפילו ווי די האן קרייט, קומט אויס א גרויסע נפקא מינה להלכה אז ס'קומט א איד ער וויל ער וויל קויפן א chicken, יעצט איז די אייער געווארן טייער אידן ווילן קויפן chickens, און ער קויפט א קויפט א chicken און ס'קרייט, קומט א שכן און זאגט רבי דו וועקסט מיך אויף פיר דרייסיג פארטאגס ווייל דער האן קרייט לפנות גבר, אסאך מאל קרייט ער פאר ס'ווערט בייטאג, ס'ווערט קילער, אזוי זאגט רבינו מנוח, הייבט ער אן צו הייבט ער אן צו פייפן. און דו שטערסט דעם שלאף, יעצט ווענדט זיך, אויב האלט מען אז שלא עשני גוי דארף מען הערן א עוף איז א מצוה, קען יענער גארנישט זאגן, מען דארף האבן דעם chicken, דארף מאכן א ברכה. יעצט בעצם אונז פסק'ן נישט הלכה למעשה אזוי אז מען דארף זעהן אן עבד, אונז פסק'ן ווי דער משל סימן ו' אז ס'איז גענוג אז מען ווייסט אז ס'איז דא אזא מין זאך ווי אן עבד, פארט אבער דארף מען וויסן וואס די עבד מיינט אז מען מאכט די ברכה זאל מען קענען, דאס איז נישט, דאס איז א אנדערע צעטל, אנטשולדיגט. דארף מען וויסן וואס דאס מיינט בשעת מען מאכט די ברכה צו קענען אביסל אינזין האבן וואס די ווערטער מיינען. אין תשובת יד חנוך סימן א' שרייבט ער אז ס'איז יתכן אז היינטיגע צייטן אז ס'איז געווארן א חוק אין די גאנצע וועלט אז ס'איז נישטא קיין זאך ווי עבדים בכלל, איז שטארק יתכן אז די גאנצע רמב"ם וואס זאגט אז מ'דארף זען א עבד איז שוין נישט נוגע ווייל אונז קען מיר עס שוין נישט זען, די איינציגסטע עבד וואס אונז קען מיר היינט האבן איז אז מ'ליינט די מעשה ביכלעך זעט מען וואס א עבד מיינט. מיר וועלן באלד אויסשמועסן אז ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז יא דא פארשידענע מדינות האבן יא עבדים און ס'איז נישט נישט איבעראל די זעלבע זאך, מצד השני דארף מען אויך וויסן אז שלא עשני עבד מיינט נישט מ'מאכט א ברכה אז מ'שלעפט נישט קיין boxes, ס'איז א שטיקל טעות, מ'דארף דאך זען דעם ברכה וויסן פירוש המילות, ס'איז נישט אז מ'שלעפט נישט קיין boxes, ס'איז אביסל מער ווי דעם. ס'דא א תשובה ספר ממעמקים פון הגאון רבי אפרים אשרי, געווען רב פון בית מדרש הגדול דא אין ניו יארק, בית מדרש איז שוין אפגעברענט, געווען בית מדרש דא. און ער האט דא א תשובה אויף שאלות ממעמקים, ער שרייבט שאלות פון קריג, פון צווייטע וועלט מלחמה, שרייבט ער דארט אין סימן ז', ס'איז א פחד נאכצוקוקן די שאלה, זאגט ער אזוי, געווען איז א בעל תפילה, דאכט זיך מ'רופט אים רבי חיים שלום, רבי חיים שלום איז צוגעגאנגען צום עמוד אין געטא, נאך מ'האט געהאלטן דארט אינמיטן מאכן א אויסזידלונג, האט זיך גערופן א אקציע, מ'האט אויסגעהרג'ט אסאך אידן רחמנא לצלן, מ'האט ארבעטן עבודת הפרך פאר די פאר די רשעים פאר די נאציס, און ער האט געזאגט שמונה עשרה פאר הויעך, ער זאגט ברכות הויעך, יעדער בעל תפילה זאגט ברכות הויעך, אז אנקומט שלא עשני עבד, איז א מורא'דיגע פראבלעם, ס'הייסט שלא עשני עבד, דאך שוין איינמאל א עבד, האט אנגעהויבן צו ווערן א גאנצע זאך אין בית מדרש, צו מעג זאגן שלא עשני עבד אין געטא צו נישט. ער זאגט ס'איז געווען בכיות נוראות פון ביידע צדדים, ס'איז געווען וואס האבן געטענה'ט שלא עשני עבד טאר מען נישט זאגן מ'איז א עבד, ס'איז געווען וואס האבן געזאגט יא, איבערקערעניש. יעצט אלע שאלות ממעמקים איז שאלות ס'איז געווען ביים קריג וואס ער האט געדארפט פסק'נען ביים קריג. שרייבט ער דארט אין דעם ספר אז אין ספר אבודרהם שטייט אז אויב חלילה וחס א איד ווערט פארכאפט און ער ווערט פארקויפט פאר א קנעכט, ס'איז געווען ביי אסאך צדיקים איז עס געווען באקאנט די ארבע שבויים, ס'איז געווען לויט איין וועג די סמ"ג איז געווען א קנעכט פאר א שטיק צייט, כמה וכמה צדיקים זענען געווען, מ'וועט רעדן פון דעם באלד בסייעתא דשמיא די היסטאריע. זאגט ער די אלע עבדים וואס מ'קען מאכן שלא עשני עבד, זאגט דער אבודרהם אז מיר מאכן שלא עשני עבד מען שלעפט נישט קיין באקס, א איד שלעפט אויך באקסעס אסאך מאל האט מען נישט קיין ברירה מען דארף ארויפשארפן די ארמל מען דארף אויך שלעפן א באקס דאס קען מען נישט פרנסה פשוט נבילה בשוק און די נקודה איז אז א עבד איז פטור פון אסאך מצוות א עבד איז דאך כאשה אויף דעם מאכט מען שלא עשני עבד אויף די חלק פון חיוב המצוות אבער נישט די עצם אז ער דינט נישט די עצם די עבדות יעצט לויט די טעם פון אבודרהם קען מען מאכן אין קאוונע געטא אויך א ברכה אבער אויב לערנט מען שלא עשני עבד איז א דין פון פשוט פון פיזישע כוחות, פסיכאלאגיש קוועטשט עס אין קאפ, דעמאלטס איז נישטא קיין היתר צו מאכן שלא עשני עבד, ווייל דאס איז ליידער די מציאות דארט איז געווען. יעצט לאמיר אנהייבן פשוט פון הקדמה צו פארשטיין וואס מיינט אן עבד און וואס איז וויכטיג געווען פאר אידן צו האבן עבדים צו קענען דינען רצון השם. יעצט לאמיר אריינגיין אביסל אין היסטאריע. איך גיי טראגן דעם עולם א שטיקל רייזע דא, מען קען דאך נישט, מען רעדט פון עבדים דאך אזוי ווייט פון אונזער מושג, זיך פארשטעלן יעדע איד קומט אריין דא אין בית מדרש דאווענען, צוויי עבדים שלעפן אן דעם תפילין בייטל, דאס קען מען אפילו נישט פארשטיין. כדי דאס וואס מען זאל עס קענען פארשטיין מוז איך צוריק פארן צו בערך 800 יאר צוריק צו 1000 יאר צוריק, און יעצט מוז מען געבן פארן עולם א שטיקל picture ווי עס האט אויסגעקוקט א מארק פון עבדים, די אלע זאכן וואס איך זאג יעצט איז שטייט אין תשובה ספרים, איך זאגן ווי עס שטייט, אביסל געבן פארן עולם א בליק ווי האט אויסגעקוקט ווען א איד האט געוואלט קויפן א קנעכט טויזנט יאר צוריק, וואס האט זיך אויסגענומען מיט וויפיל געלט האט ער געקאסט, ווי איז געגאנגען די transaction, וואס איז א ביזנעס געווען, ווי איז צוגעגאנגען די ביזנעס, קודם די ערשטע שאלה, יעצט פארן מיר צוריק 800 יאר צוריק, אונז גיימיר טרעפן עבדים אין א מארק, ווער זענען די חברה? ווי האט מען זיי געשלעפט? מען האט זיי געקידנעפט פון די גאס? ווי ווער זענען זיי? ווי האט מען געשלעפט די מענטשן? יעצט איז דא זעקס מין עבדים געווען ביז בימים ההם וואס קען די פוסקים יעדער איינער געהאט אנדערע מין מציאות'ן. ערשטע מין איז געווען, שטייט שוין לשון מבי"ט, דעמאלטס איז געווען די מין, די מין היינט רופן זיי POW, מען כאפט איינעם ביי די מלחמה, א prisoner of war, אז מען כאפט א סאלדאט וואס איז געווען אין מלחמה, לייגט מען אריין א תפיסה, סוף פון די מלחמה, טוישט מען זיך, יעדער יעדער שונא געבט צוריק זיינע סאלדאטן. דעמאלטס ווי מ'היים איז געווען, און מ'איז אנגעקומען א מלחמה האט מלחמה געהאלטן, וועם מ'האט געכאפט לעבעדיג, האט מען געטראגן צו די אנדערע מדינה פונעם שונא, און מ'האט אים נישט מער נישט ווייניגער פארקויפט פאר א קנעכט עד עולם. יעצט איין חלק פון מענטשן מ'האט פארקויפט זענען געווען פשוט מלחמה געליטענע, איך מיין סאלדאטן וואס זענען געקומען פון א אנדערע מדינה, שבויים פון א מלחמה, זיי האט מען געברענגט, ס'איז נישט דארט קיין וועג ארויס, די לשון מבי"ט איז ביי די מלחמה פון די קפריסין, באלד רעדן ס'איז געווען די פופצן הונדערט למספרם וואס האט זיך אפגעטון, מען האט געכאפט חברה, מען האט זיי געברענגט צו אנדערע מדינה, פרעמד, אן קיין שפראך, אן קיין לשון און גארנישט, מען האט זיי פארקויפט, און די מיליטער האט געמאכט די געלט, און מיט דעם האט מען געקענט אויסצאלן די מלחמה, עס קאסט דאך געלט, so די אלע חברה וואס מען האט געכאפט דארט האט מען פארקויפט, דאס איז איין מין מציאות, נאך א מציאות איז געווען, עס איז געווען גוים, פשוט ביליגע גוים ציגיינער, וואס זיי האבן זיך פשוט אליין פארקויפט פאר אפאר טאלער, היינט רופט מען, שמואל רופט עס א מוכר עצמו, ער האט זיך אליין פארקויפט, ער האט געוואלט האבן געלט, דאס שטייט אין רמב"ם, דאס איז געווען אזעלכע מין עבדים אין מצרים. נאך א זאך איז געווען חובות, אויב איז געווען א מענטש האט באצאלט, נישט געהאט, האט געהאט שווערע bills האט נישט געקענט באצאלן א אנזעצער, היינטיגע צייטן איז דא א מין געזעץ וואס הייסט bankruptcy, וואס bankruptcy איז מצד אחד א מורא'דיגע טובה אז א איד קען אנזעצן ער קען אנהייבן פון אלף, ס'איז א מורא'דיגע טובה אין ביזנעס, ס'איז א מורא'דיגע חידוש, מצד השני אין הלכה איז א אפגעפרעגטע זאך ווייל דו ביסט שולדיג, חוץ אז א מענטש גייט ער בארגט אויף א corporation, ס'איז א פותק איז א אנדערע מעשה, אבער סתם אזוי איז דו ביסט שולדיג דארפסטו באצאלן, יעצט אמאליגע צייטן איז געווען א מענטש האט אנגעזעצט מיט א mortgage, האט מען נישט נאר אוועקגעכאפט זיין הויז, מען האט אים אויך אוועקגעכאפט, מען האט נישט אויפגעפיקט זיין הויז, מען האט אים אויפגעפיקט און מען האט אים פארקויפט פאר א קנעכט, צו קענען באצאלן פאר די בעלי חובות, ער האט גארנישט געקענט זאגן, ביסט געווען שולדיג כך וכך קרעדיט קארטלעך, אמעריקן עקספרעס האט דיך אויפגעפיקט און פארקויפט, אזוי איז געווען בימים ההם, ס'איז געווען נאך א מציאות פון א מענטש מען געקענט טרעפן דארט א וואוילער איד פשוט אריינגעפאלן מיט גרויסע חובות חתונה צו מאכן די קינדער האט זיך געטראפן דארטן אויפן שטאנד וויל אים פארקויפן, אזוי איז געווען. שוין. פערטע זאך איז געווען, היינט האבן מיר א מציאות ברוך השם אז דא, איך זאג נישט ברוך השם ווייל ס'איז נישט קיין גוטע זאך, אבער ס'איז געווארן בעסער ווי ס'איז געווען דעמאלטס, אז ס'איז דא אזא זאך פון תפיסות, א מענטש טוט אמאל א crime, זיין א white collar crime, נישט קיין חילוק צו א blue collar crime, נישט קיין חילוק וואס זאל זיין, א crime, special building, דארט זעצט מען א מאן לאורך ימים רחמנא לצלן פאר יארן לאנג כדי אסאך אידן יושבי חושך צלמוות על לא עוון בכפם זיצן, אבער ס'איז גרויסע צרות, אבער אזוי איז, שפארט דיך איין א תפיסה. א תפיסה קאסט אויסצוהאלטן ביליאנען דאלערס, מען דארף געבן פאר די חברה צו עסן, מען דארף זיי געבן צו טרינקען, אויסהאלטן guards, קאסט אסאך געלט. יעצט שרייבט דער מהרש"ם אין די תשובות, די עצה וואס מען האט געמאכט תפיסות 500 יאר צוריק איז געווען סאך א בעסערע עצה, איינער געווען א פארברעכער, נישט קיין correction facility, מען האט אים אנגעכאפט, מען האט אים פארקויפט, די אויפטו איז אז דער owner איז געווארן זיין guard פון די תפיסה, האט נישט געקאסט קיין געלט פאר די government, פונקט פארקערט, זיי האבן געמאכט געלט פון דעם, זיי געווען קרימינאלן, זיי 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 האט מען פארקויפט פאר עבדים, און דאס איז דאס איז געווען זייער עונש, מען האט געזאגט פאר איינעם דארף הונדערט יאר זיצן אין תפיסה, האט דאס געמיינט הונדערט יאר ווערן פארקויפט, מען האט אים פארקויפט, אזוי איז געווען יעדער געווען צופרידן, פארשטייט זיך אז האסט איינגעהאנדלט אזא מין חברה מאן ביי דיר אינדערהיים זאל זיצן ביי דיר אזא רוצח, איז געווען א פחד מוות, און באלד זען וואס מען האט געטון מיט יענעם זאל זיך נישט קענען צופירן די הענט, מען באלד רעדן פון דעם, אבער דאס איז געווען נאך א מין עבד וואס מען האט געקענט כאפן און מען האט געקענט האבן ביזנעס וואס מען האט זיך געקענט מיט אים ספראווענען. פיפטע מין עבד איז געווען, פשוט א זון פון אן עבד. דורי דורות עבדים, געבוירן געווארן אן עבד. איז דאך נישט קיין שאלה, איז דאך נישט גופא קני, איז דאך פשוט. number זעקס, די זעקסטע מין עבד איז, א תשובת מהרח"ש, א פלא פון א זאך, ער שרייבט אז עבדים איז געווען א מורא'דיגע ביזנעס, מען האט געמוזט האבן עבדים, פונקט ווי להבדיל היינט אין אמעריקע, איז דא א גרויסע movement אז מען זאל נישט צוריקטראגן די מעקסיקאנער, און די סיבה איז וויבאלד מען דארף האבן ביליגע ארבעטערס, ס'איז אויך אמאל געווען, מען האט געדארפט האבן ביליגע cheap labor. שרייבט דער מהרח"ש אז דער קעניג פון אייראפע און דער קעניג פון ארצות המערב האבן געהאט א שטילע אגרימענט, אזא מען זאגט עס איז נישט געווען אפיציעל אבער אונטערן טיש, ס'איז געקומען חברה פון ארצות אייראפע קיין ארצות מערב, און זיי האבן נישט מער נישט ווייניגער גענומען וועגענער און אויפגעפיקט מענטשן פון די גאס, סתם געקידנעפט חברה. מצד השני מענטשן געקומען אין ארצות המערב און געכאפט מענטשן פון ארצות המערב און די צוויי וועגענערס האבן זיך אויפגעטוישט. און מ'האט פארקויפט קנעכט, די מענטשן האבן גארנישט שלעכט געטון קיינמאל אין זייער לעבן, פשוט זענען געשטאנען אויף די ראנג גאס די ראנג צייט, דאס איז די איינציגע עבירה וואס זיי האבן געטון, פארוואס האבן עס די מלכות צוגעלאזט, ווייל פאר די עקאנאמי האט זיך געלוינט ס'זאל זיין ביליגע ארבעטערס, מ'האט מעלים עין געווען אויף די מורא'דיגע עוולה, אבער למעשה שרייבט די מהרח"ש איז געווען דינא דמלכותא דינא, די גאווערמענט האט געזאגט דאס איז א געזעץ אז די חברה ברענגען מענטשן פון אנדערע לענדער זענען זיי עבדים, אזוי געווען מיט די שחורים דא אין אמעריקע, מ'וועט רעדן פון דעם בסייעתא דשמיא שפעטער, ממילא אפילו. טעכניש האבן זיי גארנישט געטון שלעכט, אבער אויב ס'איז דינא דמלכותא דינא אז די מענטשן מעג מען פארקויפן ווייל דאס איז די געזעץ, על פי הלכה אז א איד איז געקומען און זיי אפגעקויפט פון די גאס, איז ער געווען א געהעריגע עבד כנעני מיט אלע מפרשים. דאס זענען מער ווייניגער די זעקס מיני עבדים וואס איז געווען בימים ההם, וויאזוי מ'האט געקענט טרעפן א מין א מענטש אויף די גאס בכלל אים צו קענען קויפן. איינמאל אונז האמיר שוין די פראדוקט אויף די גאס, דארף מען פארשטיין וויאזוי גיימיר יעצט מאכן געלט, אידן זענען דאך אייביג סוחרים, און אויב גייט מען אנקומען צו אזא מארק און אונז גיימער זעהן עבדים שטייען דארטן די אלע מיני זעקס עבדים און יעדער איינער האט זיך זיין שוואכקייט און שטארקייט מיט אנדערע פרייזן און אנדערע סיבה, מ'דארף גוט שוקל זיין ווען מ'קויפט איינעם פארוואס מ'קויפט אים, דארף מען זעהן וויאזוי קען א איד מאכן געלט דערויף. איז די ערשטע זאך וואס מ'קען מאכן געלט אויף וואס איז געווען א אידישע ביזנעס איז געווען מ'פלעגט פליפן עבדים. א ריעל עסטעיט איז דאך א פשוטע זאך, איינע פון די בעסטע וועג איז מען פליפט עס, מען מאכט אפאר דאלער שנעל. די לשון המבי"ט איז, ס'קען זיין א מציאות אמאל, מען קען אמאל פליפן אפאר מאל א טאג אן עבד. פון די רדב"ז איז מבואר אין די תשובות אז אין מצרים איז געווען אסאך מאל א מציאות יעדער קען מאכן אפאר דאלער, מען קען פליפן א עבד פערציג מאל אין איין טאג. דאס טייטש שטעלט זיך פאר וויאזוי דער עבד האט געפילט. ווען מען פארקויפט איינעם ווערט א גוף קנוי ווי א בהמה, פערציג מענטשן האבן זיך אויפן טאג אויף אים געשלאגן, איז געווען ווערט איינס אזייגער איז ער געווען ווערט הונדערט טויזנט דאלער, איינס דרייסיג איז געווען ווערט נאר זעכציג ווייל ס'איז געגאנגען אראפ און ארויף ווי די מארקעט איז געפארן, סוף טאג האסט געוואוסט ווי אזוי ס'הייסט אפילו, האסט געוואוסט ווער ס'איז מ'האט אים געשלעפט מיט א טשעין אהין און צוריק פערציג מאל, און אינצווישן האבן די אלע מענטשן געמאכט געלט. די פראבלעם פון די ביזנעס פון פליפן עבדים וואס הערט זיך ווי א גרויסע גאלד גריב, דארף נישט מאכן קיין דיד און קיין פעיפערווארק און אדורך גיין טרענזעקשאנס א מחיה, האט געהאט איין פראבלעם, די הלכה איז דאך עבד כנעני קען מען נישט קויפן פאר א גוי, דאס איז א מורא'דיגע פראבלעם אין הלכה מ'באלד אויסשמועסן וויאזוי מ'האט זיך דעם עצה געגעבן בזמן יענע זמנים וויאזוי מ'האט זיך געקענט איבערקלוגן צו קענען מאכן אפאר טאלער. שוין. נאך געווען נאך א מציאות, א מענטש האט געקויפט א עבד נישט צו פליפן, פשוט, ער האט חתונה געמאכט א קינד, ער האט געהאט א טאכטער, ער האט חתונה געמאכט א טאכטער און ער האט געוואלט זאל זיין אין שטוב איינער זאל העלפן, היינט דא גויטעס, פשוטע עצה איז געווען, מען האט זיך איינגעהאנדלט מיט מיט נכסי מלוג, צוזאמען מיט די חתונה פעקעדזש פון די פון דאס איז מיטגעקומען עפעס א שפחה, אזוי איז געווען. איז די שפחה נישט געווען על מנת צו פליפן, די שפחה איז געווען על מנת צו בלייבן דארט און רוימען און קלינען, און מ'האט פריער געשמועסט אין ספר החינוך, אז א איד זאל קענען דינען דעם אייבערשטן דארף ער האבן הרחבת הדעת, און דער וועג פון הרחבת הדעת איז איינער זאל טון שטוב ארבעט, אזוי שטייט אין ספר החינוך, פאר דעם האט מען געמוזט האבן דעם ערל'טע אריינגעברענגט, יעצט זאג די ווארט ערל'טע, ווייל בעצם איז זי געווען א גוי'טע, יעצט די שאלה איז וואס האט מען געטון מיט איר ווייטער. קוק מיר אריין די גמרא אין יבמות דף דף מ ח, זאגט די גמרא אזוי, אויסשמועסן א שטיקל גמרא, מען וויל קויפן א קנעכט דארף עס צוגיין אזוי, מען דארף צוגיין צום קנעכט און זאגן הער אויס, דו גייסט ווערן יעצט א קנעכט ביי א איד, דו ווילסט ווערן א איד? איך וועל איבערזאגן וואס מען דארף זאגן פאר דעם קנעכט. ס'איז זייער געשמאק צו זיין א איד, א איד האט שיינע ימים טובים, ס'קומט זיך צוזאם משפחות, ס'איז געשמאק, אנדערש ווי א גר וואס מ'זאגט פאר א גר ווער נישט קיין איד, ס'איז צרות, ס'איז שווער, מ'נעמט דעם גר און מ'טרייט אים אביסל צו צו מסביר זיין די גרויסע טובה וואס איז דא מיט ווערן א גר, און איינמאל ער זאגט ער וויל ווערן א גר, און ער זאגט ער וויל ווערן א איד, כ'מיין נישט זאגן גר, ער וויל ווערן א עבד און האלטן די תורה, איך רוף עס אן גר ווייל מ'דארף דורכגיין א גיור, ער דארף דאך ער דארף דאך אונטערנעמען עול מלכות שמים, דעמאלטס איז דא מילה, טבילה, און בשעת טבילה דארף ער טון א עבודה, ווייל די הלכה איז בשעת טבילה ווערט ער א איד פאר איין סעקונדע און נאכדעם ווערט ער צוריק אן עבד. אויב בשעת טבילה האט ער אינזין זיך אליין קונה צו זיין, איז געהאקטע צרות ער ווערט באפרייט. די איינציגסטע וועג איז נאר אז בשעת טבילה זאגט מען אים, אדער טוט מען אים אן א שווערע זאך אויפן האלז, אזוי דינט ער בשעת טבילה, אדער זאגט מען אים בשעת'ן טבילה מאך צו א שיך בענדל בשעת מעשה, ער טוט ער מוז טון א עבדות בשעת די טבילה, ס'איז א הלכה'דיגע טעכנישע זאך, ווייל אויב נישט, בשעת טבילה ווערט ער אויס גופא קנה, דארף מען אים פשוט געבן א כאפ. יעצט נאכדעם איז דא מילה, טבילה, איז דא גיור, קבלת המצוות, מיט א בית דין, און דער איז דער איז א לכתחילה'דיגער עבד כנעני, טוט זיך אן א גרויסע קאפל מיט א בעקיטשע, איז געווארן א איד. די חילוק איז נאר אז ער איז נישט געהעריג קיין איד ווי א געהעריגע גדול, ער האט נאר מצוות כאנשים, אבער אפילו מצוות כאנשים האט ער אויך נישט, נישט אלעס, נישט אריינגיין אין די סוגיא וואס יא וואס נישט, א סוגיא פאר זיך אליין, שמועסט מען ארויס די ענין. שטייט יעדער איינער אליין, ס'קומט א גוי, מ'קויפט אים פון די גאס, צוויי אזייגער צופרי איז ער געווען א פראנצויזישע גוי, דריי אזייגער האט ער שוין געזאגט ער וויל ווערן א איד, פיר האט מען אים שוין געפליפט צו א צווייטע איד, פינף איז ער שוין געווען צוריק ביי א גוי, זיבן איז ער שוין געפליפט ביי א דריטע איד, יעצט מאכט ער אבער טאקע ווערן א איד. און ביי ביי נעקסטן צופרי צען אזייגער איז שוין ביים בית דין, איז שוין גע'טובל'ט, איז שוין א איד, איז שוין אנגעטון טלית קטן, איז שוין פארטיג. סאו יעדער איינער אליין איז דורכגעגאנגען צוויי דריי טעג שפעטער, האט אפגעמאכט משוגע, איך האלט איך האלט נישט דערביי, איך וויל נישט. א געהעריגע גר, די פשט קומט א מענטש, טוט דורך אידישקייט פון אנהייב ביזן סוף, ער וויל ווערן א איד, ער קומט, דא איך זעה, נעכטן איז ער געווען, איך ווייס, וואס איז דאס? פאר דעם איז די הלכה אז מגלגלין עמו י"ב חודש. חזל האבן פארשטאנען אז ס'קען געדויערן 12 חדשים ביז דער גייט עכט ווערן א איד, ממילא 12 חדשים גייט ער דורך לאמיר עס אנרופן אזויווי א חינוך פראסעס, מ'איז אים מסביר, מ'איז אים מחנך, מ'שפילט זיך ארום מיט אים, מ'רעדט צו אים שיין. איינמאל ס'גייט דורך י"ב חודש און מ'זעט נאך אלץ אז ער האלט נישט דערביי, יענע רגע מעג מען אים פארקויפן פאר א גוי, ווייל אונז זאגט מען נישט געווארן קיין עבד כנעני, ער האט נישט מקבל געווען עול התורה והמצוות כדבעי, אבער ביז י"ב חודש געבט מען. און דאס האט שוין נישט מקבל געווען, האט תשובת רב נטרונא גאון, אז אפילו מ'כאפט אים גנב'נען אפילו א פעני, מיינט אז ער האט נישט אנגענומען כלל אידישקייט אידישקייט מיט א ערנסטקייט, האט ער נישט דעם דין פון עבד כנעני אז מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי, און מ'טראגט אים ארויף אויפן מארק און מ'פארקויפט אים פאר א גוי, און דאס האבן זיי קיינער נישט געוואלט. באלד אויסשמועסן ס'איז געווען דא אין אמעריקע אז אידן האבן געהאלטן עבדים אלע דורות בעסער ווי די גוים, ווייל גוים זענען דאך רוצחים און פלעגן האקן די חברה, אידן האבן געהאט רחמים וחסדים, בעצם יעדער עבד האט געוואלט בלייבן ביי א איד, ער האט געוואוסט א איד איז דאך די בעל איינע פון די איינע פון די מידות פון א איד איז דאך רחמנים, פארט אבער די רגע מ'האט געזען אז א גנב, ער טוט זאכן וואס טויגן נישט האט מען אים ארויסגעטראסקעט איי מ'טאר נישט? ווען טאר מען נישט? אויב ער איז א עבד כנעני האט אונטערגענומען זיך מצוות אויב וועט מען פארקויפן פאר א גוי וועט דאך דער גוי מאכן נישט קענען דינען דעם אייבערשטן טאר מען נישט אבער אויב איך זעה דער גאנצער מענטש איז דורכגעפוילט ער האלט נישט ביים זיין קיין איד האט מען אים איז מען פון איז מען פון אים פטור געווארן. דער פראבלעם איז געווען אבער אזוי, זייער אסאך מאל האבן גוים נישט געוואלט ווערן אידן און נישט געהאלטן דערביי, מצד השני אבער האט מען זייער שטארק געוואלט האבן שפחות צו העלפן אינדערהיים. איך וויל זאגן א לשון תשובת הגאונים, יעצט פארן מיר צוריק 900 יאר צוריק, תשובת הגאונים סימן תל"א. שטייט אין תשובת הגאונים אזוי, געווען איז מענטשען געקומען פון מצרים, עכט דארף מען זאגן נוצרים, פשוט שטייט די ווארט מצרים וועגן די וועגן די דרוקער האט נישט געוואלט אריינשרייבן נוצרים, נישט קיין נפקא מינה וואו ס'קומט, שרייבט ער אזוי די תשובת הגאונים, געווען איז געווען מענטשען זענען געקומען פון מצרים, לאמיר עס רופן מצרים ווי ס'שטייט פשוט זיין גרינגער פאר די הבנה, געווען מענטשען פון מצרים, און זיי האבן געזאגט און מ'איז געגאנגען אפקויפן, מ'האט זיי זייער שטארק געבעטן ווערטס אידן זאלן קענען ווערן א עבד כנעני, מ'זאל קענען אנהייבן דעם פרייז, זיי האבן געזאגט יא יא יא, למעשה, אנגעקומען אינדערהיים, זאגט לא רואה האלט נישט דערביי, נו וואס טוט מען דא, מעג מען זיי האלטן אינדערהיים מעג מען זיי נישט האלטן אינדערהיים, שרייבט דער שואל, איך בעט די גאון זאל מתיר זיין עבדים בזמן הזה און שפחות, פארוואס? ווייל אויב האט נישט קיין אידישע שטוב א שפחה, איז דא אין די שטוב צער גדול, ס'איז זייער אסאך צער, מען מוז האבן די חברה, וואס איז די צער גדול? להביא מים, שרייבט ער, די וואסער אמאל איז געווען דרויסן פון שטאט, נישט געווען קיין וואסער לייטונג ווי היינט א סינק, מען האט געדארפט שלעפן וואסער, נו, אויב נעמסט א אידישע פרוי שלעפן וואסער, דאך עבודה, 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 שווערע עבודה. די מענער זענען געווען אין די פעלדער מיט די בהמות, מ'האט נישט געקענט. מוז האבן די שפחה להביא מים. נאך זאך זאגט ער, ס'איז נישט געווען קיין אויווענעס אינדערהיים, ס'איז געווען איין גרויסע שטאט אויוון, ס'האט געהייסן א, חזל רעדן שוין אין מסכת שבת, ס'איז א גרויסע אויוון געווען, דארט פלעגן צוזאמקומען די גאנצע שטאט, דארט האט מען ריין די טשולענט פאר שבת, אזוי איז געווען קבורה שולחן ערוך שוין. איז די אויוון שרייבט ער איז געווען זייער בתערובות אנשים נשים וטף, ס'איז געווען זייער שוואכע עלעמענטן האבן זיך דארטן געדרייט, אזוי שטייט אין די תשובה, און קיינער האט נישט געוואלט שיקן זיין טאכטער דארט. קיינער האט נישט געוואלט שיקן זיין זון דארט, און קיינער האט נישט געוואלט אהין גיין, ס'האט געהייסן עפעס א מקום בזוי, און נעמען א אידישע פרוי אהין שיקן דארט, איך כל כבוד בת מלך פרימה חשוב וואס צו רעדן, האט מען געדארפט האבן אזא חצי עבד, א שטיקל שפחה, אזא אפילו זי איז געווען אידיש, אבער גענוג א שפחה אז זאל נישט זאל נישט שאטן, עס וואלט נישט געקערט, לאמיר עס אנרופן אויף די וועג, מיין אויב וועט נישט זיין זיין א מורא'דיגע פריצות און דער רב מוז, דער גאון מוז מיקל זיין וועגן די עבדים, מוז מיקל, דארף עפעס זען צו מ'קען טון, דאס האלט נישט אויף די אידישקייט, וואס טוט מען דא מיט זיי? קומט אן דער גאון און ער מחדש א חידוש וואס בעצם שטייט שוין מער ווייניגער אין די סוגיא אין יבמות אבער ער שמועסט עס זייער גוט אויס מיט צולייגן צום עולם די נייע חידוש אין די עבדים וואס האט זיך אנגעהויבן 800 יאר צוריק. די חידוש איז אזוי. ס'דא צוויי מיני וועגן וויאזוי מ'קען באקומען עבד כנעני זאגט דער גאון. איין וועג איז מ'האט פריער געשמועסט ער ווערט א איד, קבלת המצוות, ער ווערט א ער טוט זיך אן א ער טוט זיך אן א בעקיטשע ער ווערט א איד און פארטיג. ס'איז איין וועג. נאך א וועג זאגט דער גאון איז, אויב ער זאגט לכתחילה איך וויל נישט ווערן א איד. ס'דא א מציאות פון א עבד כנעני וואס בלייבט א גוי. צוויי מיני עבד כנעני זאגט דער גאון. ס'דא א עבד כנעני וואס אונז אלע ווייסן פון די גמרא, עבד כנעני וואס איז מצוות, חיוב מצוות כאשה. נאך איז דא א מין עבד כנעני מ'נעמט זיך לכתחילה אויס בשעת'ן קויפן, איך קויף דיך, ס'איז גופו, זיין גוף איז, ס'איז א שעבוד הגוף, אזוי קוקט אויס אין תשובת רשד"ם, ס'איז דא א שעבוד הגוף, אבער דארפסט נישט האלטן קיין תורה קיין מצוות, ער בלייבט א געהעריגע גוי. דא אזא מין מציאות. דאס וואס שטייט מגלגלין עמו י"ב חודש, מ'דארף אים ארויסווארפן נאך י"ב חודש, זאגט די גאון, איז דווקא ווען ער נעמט זיך אונטער צו זיין א איד, נאכדעם וויל ער נישט, ווארפט אים ארויס, אבער אויב מאכט ער אפ אז ער וויל נישט זיין קיין איד לכתחילה, נישט קיין שום איסור אים צו האלטן אינדערהיים, נאר. מען מעג אים נאכדעם פארקויפן פאר א גוי אויכעט, ווייל די גאנצע טעם פארוואס מען מעג נישט פארקויפן פאר א גוי אן עבד איז נאר וועט ער נישט קענען האלטן אידישקייט, אבער אויב לכתחילה קויפט מען אים איין שלא על מנת האלטן אידישקייט מעג מען אים פארקויפן און מען מעג אים האלטן פאר אזא וועג, אזוי זאגט די גאון אין די תשובה. יעצט פירט אריין אין שולחן ערוך זעט מען טאקע די זעלבע זאך בלשון המרדכי, שולחן ערוך סימן רס"ז, אגב דא א גאנצע סימן הלכות עבדים, א גאנצע סימן אויף דעם, פסק'נט אויס מיט א קלארקייט דער רמ"א בשם דער מרדכי, אז בזמנינו אלה, אויסשמועסן וואס די בזמנינו אלה מיינט, בזמנינו אלה טייטש אז די לעצטע בערך 700 יאר צוריק, 700 יאר, סיי אין אשכנז און סיי אין ספרד, איז געווען א איסור חמור צו מאכן גיור. אונז האבן שוין אמאל גערעדט פון דעם באריכות, אונז האמיר כמעט נישט קיין תשובה ספרים וואס רעדן הלכות פון ווערן א גר און גיור, ווייל גיור איז געווען אסור סיי ביי די נוצרים און סיי ביי די דת ישמעאלים איז געווען אסור, מילא פאר דעם ווער ס'האט געגאנגען און געמאכט איינעם א גר איז געווען ממש א ענין פון פיקוח נפש, די בית הלל פסק'נט אין שולחן ערוך אין סימן ר"ז פסק'נט די בית הלל אז ווען ס'קומט א איד און ער מאכט א גר, ער איז מל'ט א גר, מעג מען אים מסר'ן, ס'הייסט נישט קיין מסירה, ווייל אזא איינער איז א רודף, ווייל אויב וועט מען געוואר ווערן מ'האט איינעם געמאכט א גר וועט זיין די גאנצע קהילה אין א סכנה, מ'האט נישט געמעגט מגייר זיין, ווען מ'האט נישט געמעגט מגייר זיין טייטש אז מ'האט איינעם מגייר געווען איז געווען אחת דתו להמית, שרייבט די מרדכי וויאזוי קען מיר אונז האבן עבדים בזמן הזה אין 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 אייראפע, די תירוץ איז ווייל אונזערע עבדים זענען נישט די עבדים וואס זיי ווערן אידן עבד כנעני און אונז האבן די עבדים פון די גאונים וואס זיי בלייבן גוים, אבער ס'איז דא גופו קנוי, איי מ'האט זיך נישט אויסגענומען מיט זיי, זאגט די מרדכי היינט דארף מען זיך נישט אויסנעמען ווייל אויב די געזעץ איז אז מ'טאר נישט ווערן קיין גר, דעמאלטס איז דבר פשוט אז דאס זענען די גרים פון דעם רעדט מען. יעצט איינמאל מ'האט שוין געכאפט רבותי וועלכע גר מ'רעדט, די צוויי מיני גרים, דער זעלבער איד קען האבן צוויי גרים, איינער געגאנגען מיט א הוט איינער געגאנגען מיט א cap, ס'איז צוויי אנדערע גרים, יעדער געהאט א אנדערע מעלה און חסרון, לאמיר אויסשמועסן יעצט ביזנעסמעסיג, וועלכע גר לוינט זיך בעסער צו קויפן, און וועלכע עבד לוינט זיך בעסער צו קויפן, וואס זענען די מעלות און חסרונות פון ביידע, אויסשמועסן די מעלות פון נעמען א גר און אים מגייר זיין, און זיך שטופן מיט אים יו"ד בית חודש און אונטערקויפן און חנפ'ענען און געבן מתנות, אבי אז זאגן הן הן איך וויל ווערן א איד, האט זייער שטארקע benefits, די ערשטע benefit איז, מען קען אים trust ן אין kitchen, נארמאל א גוי, די הלכה פון משגיח, א גוי קען מען נישט trust ן מיט כשרות מיט גארנישט, מיט יין נסך. איינמאל ער ווערט א גר, האמיר א מורא'דיגע benefit, די שפחה ווערט א גיורת, האמיר, זי ווערט נישט קיין גיורת, א גיורת, כ'מיין די שפחה ווערט לאמיר עס אנרופן א איד, כ'מיין, האמיר א מורא'דיגע מעלה, אין שטוב קען מען נישט trust ן מילכיג און פליישיג, ס'איז נישטא קיין בשר שסלה מן היין, זי קען אוועקפאקן די וויין, נישטא קיין יין נסך, היינט האבן מיר וויין וואס איז מבושל, מבושל איז א נייע מין וויין, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא מין מציאות, מבושל האט אמאל גע taste ט ווי קאמפאוט, מבושל איז דאך א נייע מין חידוש אז מ'האט מבושל, אמאל אלע וויין איז געווען א שאלה פון יין נסך, חוץ אויב אריינגעלייגט צוקער, יא, דא נישטא קיין אנדערע עצה, אדער אין freezer. איז אזוי זאל נאר זיין נישט קיין, אלע וויינען האבן געהאט גרויסע שאלות, נו אויב אזוי האט מען געהאט א רואיגקייט א אידישע שטוב, אויב האט מען אין שטוב א שפחה וואס האט נישט מקבל געווען עול המצוות איז די גרעסטע דאגה וואס מען קען האבן, א איד א גויטע אין שטוב ווייסט איך אייביג קען נישט איבערלאזן די שטוב אן א גויטע אלע כלים, ס'איז זייער קאמפליצירט, מענטשן מיינען ס'איז א חומרא, ס'איז נישט קיין חומרא ס'איז אן הלכה, א איד וואקט ארויס פון די היים לאזט א גויטע אויף אזא וועג וואס איז נישט קיין יוצא ונכנס און די גויטע ווייסט מ'פארט אוועק פאר א לאנגע צייט, א שאלה אויף אלע כלים איז נישט קיין פשוטע זאך, גאנץ צימער שולחן ערוך וועגן דעם. so מען האט ביי זיך אינדערהיים וואוינען א שפחה און על פי הלכה קען מען איר נישט trust ן מיט כשרות איז א געפערליכע זאך. מה שאין כן אויב וועט גיין דער עבד וועט זיך מגייר זיין, נישט ער קען אים trust ן מיט כשרות ער מעג אפילו שעכטן אויך על פי הלכה קען אויסלאזן שחיטה, ער ווערט א איד ס'איז א מורא'דיגע benefit. די חסרון פון מאכן איינעם פאר א איד, לאמיר הערן די חסרון, איז צוויי חסרונות. ערשטע חסרון איז, מען קען פון אים נישט פטור ווערן. ס'טייטש איין מאל האסטו אים געקויפט, קענסט נישט פארקויפן פאר קיין איד, פאר א גוי קענסטו נישט פארקויפן, ווייל טאר נישט קויפן קיין עבד, פאר א איד האסטו אויך וויסן אזא מין איד גייט מען האלטן ווי טאקע ווי האסטו געהאלטן, ס'ווערט זייער קאמפליצירט, באלד רעדן משחרר זיין וועט אויך, מ'קען אים נישט באפרייען אויך נישט באלד אויסשמועסן, ס'איז עק וועלט, ס'דא מעלות און חסרונות פון ביידע זאכן, און נאכדעם נאך איין עיקר זאך מ'גייט אויסשמועסן, איין עיקר חילוק וואס איז דא, מ'האט דאך געמוזט האבן די אלטע היים א שבת גוי, יעצט די שבת גוי רעדט פארט די פראבלעם דאך נישט פון היינט, דאך שוין שבת גוי איז דאך שוין אלט אפאר טויזנט יאר די פראבלעם פון שבת גוי, וואס הייסט פראבלעם? דא פארשידענע מאל וואס מ'מעג נוצן שבת גוי ווי למשל ס'איז דא קאלט אינדרויסן, הכל חורין ליל צינה, די הלכה אין שולחן ערוך מ'מעג נעמען א גוי, אויב ס'איז דא קליינע קינדער מעג מען זיכער נעמען א גוי אנצינדן די steam, ווייל ס'איז א סכנה. האט דאך געמוזט האבן א גוי, היינט טאמער steam מ'שטעלט אן אטאמאטיש three o'clock AM צינדט זיך עס אן, אמאל נישט געווען אזא מין זאך, מ'האט געדארפט אנצינדן א פייער, א אויוון, האט יעדע אידישע שטוב געמוזט האבן עפעס אן ערל זאל קענען מסדר זיין די אויוון שבת. פארשטייט זיך באופן היתר, אונז רעדן יעצט נישט חלילה וחס אמירה לעכו"ם, באופן היתר. יעצט די פראבלעם איז, הלכה א פסוק חומש, אז ס'קומט שמירת שבת, איז דא א חיוב שמירת שבת, נישט נאר דא א חיוב שמירת שבת אויף דעם איד, אתה ובנך ובתך איז אויך עבדך ואמתך, דא די עבד איז אויך איז אויך מחויב מיט שמירת שבת. יעצט פון וועלכע עבד רעדט מען? איז דא ראשונים וואס לערנען אזוי האלט דער רמב"ן אין סימן ש"ד אין שולחן ערוך מבואר באריכות, דער רמב"ן האלט אז מען רעדט נאר פון דעם עבד וואס איז געווארן א איד, יענער עבד וואס איז געווארן א איד, יענער עבד איז דא שמירת שבת. האלט אבער דער רמב"ן אז דער עבד וואס האט זיך אונטערגענומען עבדות אויף אזא וועג אן קיין קבלת המצוות, דאס איז דער דאס איז די גאונים'ס די גאונים'ס מין עבד, ער איז א געהעריגע שבת גוי, מעג אים נוצן אויף אלע זאכן אין שבת, אפילו דער רשב"א איז מחולק, אין משך הדורות זעט מען די מנהגים און די פוסקים געווען ווי דער רמב"ן, ממילא געווען א גרויסע נפקא מינה פאר א איד, מען האט אים געפרעגט בשעת'ן מאכן אין די מארקעט, פרעגט אזוי, א סוחר איז געקומען צו אים, דו ווילסט א עבד? יא איך וויל א עבד. דו ווילסט א עבד פאר די kitchen צו ווילסטו א שמש? אויב האט ער געענטפערט ער וויל פאר די kitchen, איז ער ארומגעגאנגען פרעגן ווער וויל ווערן א איד, מען האט געטראפן אה דאס איז א גוט. אויב האט תירוץ איז געווען איך וויל א שמש איינער זאל מיך דרייוון, איך וויל האבן איינער זאל זיין מיין שלאק, דאס איז געווען סאך בעסער אז מען נעמען איינעם וואס איז געווען געבליבן א גוי, אזוי האט מען געהאט א מעלה מען האט געקענט מען האט געקענט פטור ווערן פון אים, און אויך האט ער געקענט זיין א שבת גוי ווען עס האט אויסגעפעלט, עס האט געהאט ביידע מעלות, און יעדער האט געהאט מעלות און חסרונות, מוז מען זיך אומקומען מיט דעם. איז נאך איין מעלה געווען פון נעמען א גוי וואס בלייבט א גוי, אז מען האט נישט געקענט פליפן. אין ספר העיתים שטייט, א תשובה פון רב שרירא גאון, אז אידן וואס פלעגן גיין ביי די סוחרים וואס פלעגן גיין ביי די עבדים, פלעגן אייביג זיכער מאכן צו נעמען אזא עבד און מען האט אים נישט געזאגט פארדעם ער גייט ווערן א איד, ווייל זאגט מען אים פארדעם ער גייט ווערן א איד, ער נעמט זיך אונטער קבלת המצוות, טאר מען דאך אים שוין נישט פארקויפן פאר א גוי, איז די flipping ביזנעס ארבעט נישט. פלעגן זיי צוגיין צו דעם און פלעגן קויפן סתם אזוי אלס שם עבד, מען האט געמאכט אים א תנאי אז ער גייט בלייבן א גוי, מ'פילט נישט א תנאי העלפט, אזוי האט מען געקענט פליפן פופציג מאל. שרייבט ער בספר העיתים בשם רב שרירא גאון, אסאך מאל איז געווען עבדים וואס האבן גלייך געכאפט אז אויב גייט מען גייט מען אויף די וועג קויפן גייען זיי בלייבן דא צרות, פלעגן זיי שרייען איך וויל ווערן א איד, איך וויל יא. זאגט רב שרירא גאון, די רגע דער עבד זאגט איך וויל יא, איז דא א חיוב מן התורה מען דארף מל'ן, ס'נישט דא קיין וועג ארויס. איז די סוחרים אבער אויב זענען נישט געווען גענוג ערליכע יראי שמים פלעגן צושטאפן די אויער און פלעגן נישט הערן וואס דער עבד זאגט, דער עבד האט געשריגן איך וויל ווערן א איד, איך ווייס ווי ער רעדט, מען האט אריין, מען האט אים פארקויפט ווייטער. אבער אויב איז געווען א ערליכע איד און פארשטאנען אז ער מיינט עס אמת'דיג, אויב מיינט ער עס אמת'דיג האט מען אים געדארפט טאקע מגייר זיין, מען האט נישט געקענט פליפן ווייטער, so די וועג צו סטאפן די flip איז געווען זאגן וויל ווערן א איד, אויב נישט האט מען געקענט דרייען מיט אים פערציג מאל א טאג, ס'איז נישט צו גלייבן, אזוי געווען. כפרה וויאזוי א מענטש פילט זיך נאכדעם, איך מיין די קען זיך נישט פארשטעלן, כפרה די היינט רופן עס די confidence, שטעלט זיך פאר מען פארקויפט דיך פערציג מאל יעדן טאג, ס'איז נישט קיין ווערטער, כפרה אזוי איז געווען. יעצט, פריער אויסגעשמועסט וואס איז די עצה, יעצט דא קומט א נייע זאך, קומט א איד ער קויפט א שפחה, איז בדרך כלל געארבעט אזוי, עבדים פלעגט מען קויפן אויף אזא וועג נישט צו מאכן אידן, ווייל עבדים איז געווען א מער ווייניגער א שמש, א driver, א שפחה האט זיך געדרייט אין kitchen, שפחות האט מען יא מער מקפיד געווען זאל דורך גיין גיור, אזוי וועט מען קענען טראסטן מיט אלע עניני כשרות זיין א מחיה. יעצט וואס טוט זיך אויב דער שפחה וויל נישט ווערן א איד? וויל נישט. ברעכט אויס א מחלוקת הראשונים, וואס דאס ציט זיך שוין פון צייטן פון די גאונים שוין בעצם, צו מען קען צווינגען א שפחה צו ווערן גיור. בכל כרחו. האט מען אראפגעלייגט די מעשה ביז יעצט, אז מען נעמט דעם שעף, דעם דעם עבד און מען בעט אים, ווילסט? אויב יא ווערט ער א גר, אויב נישט בלייבט ער א גוי, און ער בלייבט א גוי, די חילוק צווישן א איד און א גוי, וועלכע מין עבד ער איז, וועט אויסקומען לגבי חלק התורה, וועלכע וויאזוי מען קוקט אים אן. אבער וואס טוט זיך אז מען וויל נעמען א שפחה און זי האלט נישט דערביי, וואס טוט זיך אז דער אדון קען ארויסנעמען א גרויסן בייטש און זאגן הער אויס, האסט נישט קיין ברירה, דאס איז בעל כרחו, קען מען צווינגען צו נישט? רש"י, דער ראב"ן, אסאך ראשונים האלטן אז מען קען על פי הלכה צווינגען א שפחה צו ווערן א איד. דאס וואס די גמרא זאגט אז מען דארף רעדן שיין צו זיי, איז דער רא"ש מסביר, קינד אז מען וויל מסביר זיין וואס הלכות אין די תורה זענען, זאל נישט מכשיל זיין דעם דעם אדון בזדון, אבער בעצם קען מען זיי צווינגען. משא"כ תוספות, דער רמב"ם און דער רי"ף האלטן, ניין, מען קען נישט צווינגען, ס'איז פונקט ווי א געהעריגע גר, דארף מען עס בחפץ לב טון. דער שולחן ערוך האט גע'פסק'נט, מען דארף בחפץ לב מסכים זיין. פארט אבער שרייבט דער רדב"ז אין די תשובות, אז אין מצרים איז געווען זייער אסאך שפחות, און זיי האבן נישט געהאלטן ביים זיין ערליך, און מען האט זיי געצווינגען basically צו זיי צו טוהן נישט צו טוהן קעגן די תורה און זיי כפרים טוהן מצוות השם, איך ווייס נישט אויף וויפיל ווייט ס'איז געווען, זאגט דער רדב"ז אז כלפי יין נסך האט מען מתיר געווען אין מצרים, פארוואס? ווייל יין נסך מיט א גוי איז א דרבנן, ווייל ס'נאר א ספק אפשר די גוי אפשר די גוי סתם יינם, אפשר די גוי מנסך געווען, און בעצם האט דער מחלוקת הראשונים צו מען קען צווינגען א עבד צו נישט, קומט דאך אויס אז א מחלוקת הראשונים בדיעבד, אויף א דרבנן האט מען זיך פארלאזט קעגן די מחבר, אזוי וויל דער רדב"ז זאגן אין די תשובות, איך שמועס ארויס וואס די היסטאריע איז געווען. יעצט איינמאל מען האלט דא, קען מען בסייעתא דשמיא אריינגיין דא אין די היסטאריע וואס איז פארגעגאנגען. ס'איז ענדליך נישט געקומען א איד, האט זיך איינגעהאנדלט אז א שפחה און א עבד האט שוין ביי זיך אינדערהיים צוויי חברה, צוויי מינים, א driver מיט א helper, מיט פארשידענע מיני חברה קומט אריין ביי זיך אין שטוב, וויאזוי האט מען זיך מיט זיי אומגעגאנגען? אינטערעסאנטע זאך, שטייט אין תשובות הגאונים, סימן כ"ט, איין סימן נאך מ'האט פריער געזאגט, שרייבט ער, ס'איז געווען א איד, ער האט געהאט א עבד און א שפחה, זענען געווען וואוילע טייערע בחור'לעך, הערט זיך פאר, ממש א, מיט די שכינה געלאכטן אויף זייער פנים, אזוי לייגט ער עס אראפ דארט, און מ'האט געמאכט א שידוך צווישן די עבד און די שפחה, און מ'האט צוזאמגענומען די גאנצע שטאט, מ'האט געמאכט אפילו א שבע ברכות, מ'האט געמאכט א געהעריגע חתונה, ווייל דער עולם איז געווען זייער connected מיט זיי, זיי האבן געדרייט אין בית מדרש, זיי האבן געדאווענט הויך, זיי זענען געווען א חלק פון די פון די קהילה, כ'מיין, אויב דער עבד פירט זיך אויף ווי ס'דארף צו זיין, ער גייט ארום מיט א גרויסע בעקיטשע, ער איז טאקע א חלק פון די זאך, כ'מיין ער קוקט דאך אזוי אויס, מיר האבן געווארן צוגעוואוינט אז דאס איז עס, ס'איז א חלק פון אונז, און מ'האט גענומען, מ'האט געמאכט א עבד א שפחה, ביידע זענען געווען טייערע נשמות, מ'האט געמאכט א גרויסע חתונה, די שטאט איז צוזאמגעקומען, און ער איז געווען אזוי כסדר דער אדון, אז ברוך השם ער האט זוכה געווען צו א גרויסע נחת, נחת דקדושה, אז ער האט געמאכט שבע ברכות אונטער די חופה. איז א געפערליכע עוולה, באלד אויסשמועסן ווייל על פי הלכה אז מ'מאכט שבע ברכות יתכן אז זיי ווערן באפרייט, על פי הלכה איז נישטא קיין חתונה ביי זיי, על פי הלכה דיני אישות קידושין איז נישט דא, אבער אזוי איז געווען אזא מין אזא מין געמאכט א שבע ברכות, נאכן שבע ברכות האבן זיי געבוירן א קינד, זיי האבן געבוירן א קינד, די קינד איז געווארן דריי יאר אלט, די אדון האט אזוי געשעפט נחת פון די שיינע שטוב פירות האט ער ארויסגעגעבן אז ער האט געטראגן דעם קינדעלע אין חדר און מען האט מען האט געלערנט אים אלף בית און עס איז געווען ממש א שמחה אין שטאט אז דער עבד און די שפחה האבן אנגעהויבן צו לערנען תורה און דאס איז נאך ערגער די גמרא האט דאך קלאר אז איינער איז מלמד אן עבד תורה יצא לחירות און האט זיך געטון זען צו ער גייט יא לחירות נישט לחירות האט זיך אזוי אפגעטון אזוי ווייט איז געווען אסאך מאל אסאך מאל אזוי גוט געלונגען דער עבד און שפחה זענען ממש געווארן א חלק פון די פונעם עולם אז מען האט זיך מיטגעפרייט מיט זייערע שמחות, עד היכן הדברים מגיעים ווי ווייט דאס איז געגאנגען, ער רעדט ארום באריכות אויף דאס פארגעגאנגען, אזוי איז געווען. עס אלעס האט זיך געגעבן א דראמאטישע טויש אין די צייטן אביסל נאך רשי, דעמאלטס איז געווען א ענין סיי עיקר האט זיך אנגעהויבן די אראפ רוחן איז געגאנגען צו ארצות הספרד, עס איז ארויסגעקומען א געזעץ מטעם המלכות אז קיין איין איד מעג נישט האבן אן עבד פון דעם זעלבן דת וואס איז דא אין יענע מדינה, למשל אין אייראפע איז געווען די עיקר דת איז געווען די נוצרים, טאר מען נישט האבן א עבד א נוצרי, ווייל דאס טייטש אז א איד איז זיך שולט אויף א נוצרי. ווען קענסטו האבן א עבד? נאר אז דער עבד איז אדער א איד, דאס קען איך באלד אויסשמועסן, עס קען נישט זיין די וואך איז א פשוט'ע פסוק חומש, אז בזמן ס'איז נישט דא קיין יובל נוהג איז עבד עברי אויך נישט נוהג, אטאמאטיש עבד עברי איז דאך נישט שייך היינטיגע צייטן, על כל פנים וויאזוי עס זאל נאר זיין, אדער קענסטו קען א איד זיין בשר אויף א איד, אדער, מ'האט פריער געשמועסט ס'איז געווען זעקס מיני עבדים בימים ההם, פון די זעקס מיני עבדים, צוויי זענען געקומען פון אנדערע מקומות, אדער זענען געווען די קידנעפטע חברה, אדער זענען געווען חברה פון שבויי מלחמה, אויב די שבויי מלחמה האסטו געהאט מזל אז די מלך האט געהאט א מלחמה מיט א אומה וואס איז נישט געווען פון די נוצרים, זענען געווען אדער פון די עובדי עבודה זרה געצן דינער פון כינע, אדער זענען זיי געווען פון די ישמעאלים פון אפריקע, אדער די ישמעאלים פון אראבישע מדינות, דעמאלטס איז נישט אנגעגאנגען פאר די מלכות אז געקענט האבן א א עבד, אבער אויב איז עס געווען פון דעם זעלבן דת איז געווען א דין למלכותא דינא, מען האט דעם עבד נישט געקענט האבן. פאר דאס איז געווען א פראבלעם וואס האט גורם געווען אז זייער אסאך עבדים האבן געזאגט די ביזנעס האט זיך אפגעשטעלט, ווייל רוב עבדים זענען דאך יא געווען אדער ארעסטאנטן, אדער קרעדיט קארד אנזעצערס, אדער זענען זיי געווען מענטשן מיט מוכר עצמן, אדער עבד בן עבד, און רוב פון די זענען דאך געווען די די גרופע וואס איז געווען די דת וואס מ'האט נישט געמעגט האבן אינדערהיים, און עס איז געווען א מורא'דיגע פראבלעם וואס מ'זאל וואס וואס מ'זאל דא טון מיט די וואס מ'זאל דא טון מיט די חברה. יעצט, איינציגסטע עצה איז געווען תשובת הראש, דער רמבן רעדט דערפון, דער רשב"א רעדט דערפון באריכות, אז אידן האבן נאר געקענט קויפן עבדים פון א אנדערע מין אומה, דאס הייסט די גוי האט געהאט א א וועג געקענט האבן א קנעכט אויסקוק פונקט ווי אים, דער איד האט זיך אייביג געמוזט שלעפן מיט שחורים מיט אנדערע מיני חברה, ווייל ווייל נאר זיי זענען געקומען פון מדינות וואס דארט איז נישט געווען די זעלבע דת האבן זיי געקענט האבן די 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 זאך. יעצט יעצט אזוי איז געווען. יעצט וויל איך מאכן פארן עולם קלאר אביסל, אז נישט אייביג איז געווען א מעלה צו האבן די צו האבן די עבדים אינדערהיים, איך זאג א תשובה פון פון זכרון יהודה, א בחינה פון פון יותר מה שקרית לפניכם כתוב כאן. דער זכרון יהודה איז געווען די זון פון די ראש. די ראש האט געהאט אפאר קינדער כידוע, און די איין קינד פון אים איז געווען אביסל בלינד, ער האט געהייסן רבי יהודה, דאס איז די זון פון וואס רעדן מיר יעצט. און רבי יהודה שרייבט ער איז געבוירן געווארן בלינד און די טאטע האט אים, ער האט דריי פערטל בלינד שרייבט ער, און די טאטע האט אים נישט געהעריג מחנך געווען שרייבט ער אין די צוואה, ווייל ער האט געהאלטן א קינד וואס קען נישט זעהן קען מען נישט לייגן קיין פרעשור אויף אים, זייער אינטערעסאנטע מעשה, בקיצור למעשה דער רבי יהודה בן הראש האט איבערגענומען דעם טאטנ'ס רבנות אין ספרד. ס'איז א חידוש אסאך מאל האט א איד אפאר קינדער און ער מיינט אז די שוואכסטע קינד וועט פון אים גארנישט ווערן, ס'איז א היכי תמצא אז טאקע יענער וואס מ'האט מורא געהאט וועט גארנישט ווערן, ער האט איבערגענומען די ראש, די ראש למעשה לאחר מאה ועשרים. און איז זכרון יהודה געווען אזוי שטארק על פי הלכה, אזא שטארקע רב געווען, ער שרייבט אין די תשובות אז די מלכות האט אים געלאזט פסק'נען דיני נפשות, און געמעגט הרג'נען מענטשן היכן דברים מגיעים. יעצט, דער זכרון יהודה שרייבט אין די סימן צדיק א' שרייבט ער, מ'זאל זיך נישט איינרעדן עבדים איז א גוטע זאך. ס'האט פאסירט אסאך מאל אידישע קינדער אריינגענומען זיך אינדערהיים שפחות מיט עבדים, און די שטוב איז ממש פארדארבן געווארן. מ'האט אריינגענומען שוואכע עלעמענט פון די גאס, א אידישע שטוב איז דאך א זאך וואס מ'דארף מורא'דיג אבאכט געבן ווער ס'קומט אריין אינדערהיים. האט זיך זייער אסאך מאל געמאכט מיט די שפחות, ס'איז געווען גרויסע גרויסע צרות פון ענינים פון קדושה פארשידענע זאכן, ער רעדט זיך אויס זייער באריכות דארט, און מ'האט אריינגעברענגט עבדים אינדערהיים זענען געווען פון די לאו חברה, זיי האבן ממש אפגעשרפ'עט אידישע שטובער. און ער קומט ארויס מיט גאנצעטע פסוקים, אויב מען כאפט אמאל א מענטש רעדן צו אן עבד דעמאלטס מעג מען לייגן אין תפיסה, דעמאלטס מעג מען שלאגן, מען מוז זיך שטעלן מוהל ביים פלאץ, זיי קומען צו א מצב וואס די עבדים האט ממש צוגרונד געלייגט שטובער, און ער שרייבט דארטן ס'איז יתכן אז ס'איז גארנישט אזא מעלה, בקיצור מען דארף שוקל זיין ווי ווי אפילו א נישט דא אזא זאך ווי א גוטע גוי, נישט דא אזא מין מציאות, די שוואכסטע עלעמענט וואס קען נאר זיין, ס'מאכט צוגרונד, איז מען פלעגט נעמען די עבדים אינדערהיים, איז זייער אסאך מאל איז געווען אז מען פלעגט באפרייען די עבדים, אוי ס'איז געווארן שפעט געווארן, אוי וויי, מען פלעגט באפרייען די עבדים. מיר אויסשמועסן אזוי דא, אז עס הייסט צו באפרייען די עבדים, וויאזוי מעג מען באפרייען א עבד, לכאורה דאך לעולם בהם תעבודו. זאגן א אינטערעסאנטע חידוש איז דא אזוי, איז דא א ספר ס'הייסט בית דוד, דער בית דוד שרייבט אין אין תשובות אין סימן קכ"ז שרייבט דער בית דוד, אז ביי אונז איז דער מנהג אז מען באפרייט עבדים מיט א שטר שחרור, און באפרייט אויך שפחות. איי לעולם הם תעבודו וויאזוי קען מען זיי באפרייען? שרייבט דער בית דוד אזוי, ער לייגט צו א מורא'דיגע חידוש, א חידוש להלכה, אז דאס אז מען טאר נישט באפרייען א עבד כנעני איז נאר א עבד כנעני וואס איז געווארן א איד, און אויב וועסטו אים באפרייען, זאגט ער, פשט ער קען נישט ווערן, אבער אויב ס'איז א עבד כנעני וואס איז געבליבן א גוי, און ער זאגט יעצט ער וויל ווערן א איד, און א איד ווילסטו אים נישט מאכן ווערן ביי דיר אינדערהיים, ווייל ווייל נאכדעם וועסטו אים נישט קענען פארקויפן ווייטער, בכגון דא א עבד כנעני וואס האט זיך קיינמאל נישט מגייר געווען איז נישט דא קיין איסור לעולם תעבודו און מ'מעג אים באפרייען אזוי האט מען געטון דעמאלטס אין די אלטע צייטן אין טערקיי אז מ'האט באפרייט די מענטשן יעצט איינמאל מ'האט שוין ארויס די ענין דא האט מען אריינגעפלעכט די שמיים אין די נעקסטע חלק. נעקסטע חלק איז דא א שטיקל פראבלעם און אויסשמועסן אביסל וואס האט זיך אפגעטון. אין טערקיי איז געווארן א גרויסע ביזנעס פון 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 עבדים בערך 500 יאר צוריק, א ריזיגע ריזיגע ביזנעס, און די סיבה ס'איז געווארן עבדים אין טערקיי איז געווען ווייל די טערקישע מלוכה איז געווארן אן אימפעריע, זיי האבן אנגעהויבן איינצונעמען מדינות איינס נאכן צווייטן, און מ'האט פריער געשמועסט אז יעדע מאל מ'האט איינגענומען א מדינה, אלע prisoners of war, אלע סאלדאטן פלעגן ווערן עבדים, אזוי איז געווען. אטאמאטיש איז אזא מדינה ווי טערקיי האט איינגענומען ארץ ישראל אויך אין יענע צייט, און רוב חלק פון די אונטערשטע חלק פון אייראפע, אטאמאטיש יענע צייט איז געווארן זייער אסאך עבדים אין טערקיי, טערקיי איז געווארן א גרויסע ביזנעס, חברה זענען אנגעקומען אין גרויסן דארטן צו פארקויפן, דארף מען קודם פאר מ'טוט רעדן די חסרונות פון דעם קודם זאגן די מעלות, ברם זכר אותו די אלע אנשים לטוב וואס האבן געוואוינט דעמאלטס אין קיסטא אין טערקיי אדער אין קאנסטאנטינאפל, ווי שטייט אין מהרשל שרייבט אין מסכת גיטין שרייבט דער מהרשל אז די אידן וואס וואוינען אין טערקיי טוען עפעס קעגן די הלכה וואס דאס איז ווען זיי זעען א איד ווערט פארקויפט פאר א קנעכט וואס האט זיך געקענט מאכן יעדן איינציגסטן טאג ווייל מ'האט געהאלטן מלחמות און אידן האבן געמוזט גיין אין מיליטער צו האבן געוואלט צו האבן נישט געוואלט אטאמאטיש האט זיך זייער אסאך מאל געמאכט די אידן זענען אנגעקומען אויפן מ'האט געטראפן א איד אויפן סטענד. איז די הלכה בעצם אין שולחן ערוך מבואר א גמרא מסכת גיטין אז מ'טאר נישט קויפן א שבוי א געפאנגענער מענטש טאר מען נישט קויפן יותר מכדי דמיו מ'טאר נישט קויפן א מענטש מער וויפיל ער איז ווערט ווייל כ'האב מורא אויב מ'וועט עס טון זאגט די משנה וועט מען גיין מיט כאפן נאך מיט דעם תיקון העולם טאר מען נישט גייען די אידן אין קאנסטאנאפל און זעען א איד טוען זיי קעגן די הלכה און זיי קויפן אפ פאר דמים מרובים, מען פלעגט אסאך מאל קענען שלעפן שווערע געלטער פון די קהילה, און די מהרשל זאגט ס'איז א מורא'דיגע גוטע זאך, איי ס'איז קעגן די הלכה, די בכגון דא גייט בימינו אלה ווען ס'איז דא אזא גרויסע גלות, גייט מער נישט אן די הלכה פון מ'טאר נישט אויסלייזן איינעם יותר מכדי דמיו, פארקערט, כדי שלא תכבה גחלת ישראל האט מען א רעכט צו גיין קעגן די משנה, אזוי שרייבט ער, אבער יעדע איד וואס מ'ראטעוועט טאר מען נישט קוקן אויף די משנה, דער האט א גרויסע טענה אויף די מהר"ם ראטבערג האט זיך נישט געלאזט באפרייען פונעם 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 טורעם שרייבט ער דארטן, אבער אזוי איז געווען די אידן האבן אנגעהויבן צו באפרייען אידן אסאך גרויסע זענען אנגעקומען דארטן מ'האט זיי פון דארטן באפרייט, יעצט אזוי אזוי איז געווען דארט, ביז ס'איז געווארן די מין געזעץ, מ'האט פריער געשמועסט אויך פונקט ווי אין אייראפע אז מ'טאר נישט האבן א גוי אדער א אדער א עבד פונעם זעלבן אומה, דא איז געווארן א גרויסע פראבלעם ווייל די עולם האט געהאט די עבדים אין גרויסן, און וואס טוט מען דא? געבט מען זיך אן עצה, די ערשטע עצה כלל האט געטון אלע דורות, איז א עצה וואס הייסט מתנת בשר ודם, מען האט געגעבן א שוחט, און בדרך כלל האט עס אייביג געארבעט, דא אויך, איז דא א תשובה מהרש בית הלוי דעמאלטס געוואוינט אין יענע געגנט חושן משפט סמך סמך סימן מ ב, שרייבט דער מהרש בן הלוי אזוי, אז דער קעניג האט געשיקט א באדינער צו אויפהענגען א sign אויפן גאס, אזא, נישט א sign, אזא poster, אז מהיום ולהלאה מעג מען נישט האבן קיין עבד פונעם זעלבן דת, זענען געקומען אפאר פיפיגע סוחרים, זיי האבן זייער גלייך געכאפט וואס דא גייט פאר, האבן די גאנצע ביזנעס זיך צוזאמגעפאלן, די גאנצע פליפן ביזנעס גייט אוועק, די גאנצע די גאנצע זאך איז over, וואס טוט מען דא? און מען צוגעגאנגען צו דעם חברה מאן, זאגט וויפיל געלט פארלירסטו דעם בריוו? אפאר טויזנט דאלער איז דער בריוו נישט דא, יעצט אז דער בריוו איז נישט דא, איז נישטא קיין גזירה, ווייל דעמאלטס איז נישט געווען קיין טעלעפאנס ווי היינט, די איינציגע וואס קען א איד איינזעצן איז געווען אז דא אויפן וואנט הענגט א צעטל, אז ס'נישטא קיין צעטל, פונקט ווי א subpoena, אז דאס איז שומרים די subpoena איז גארנישט דא, נישטא קיין צעטל איז גארנישט דא, וויאזוי קען מען פטור ווערן פונעם צעטל, וויפיל געלט בעטסטו פטור ווערן פונעם צעטל, האט ער געזאגט א הון רב, געקומען צוויי סוחרים, ארויסגעגעבן א loan, מ'האט אים באצאלט, די צעטל איז געווארן צופליקט, און קיין שום געזעץ אויס. דא זענען געקומען אין בית מדרש די צוויי סוחרים, זיי האבן גענומען אלע גרויסע flippers, אלע גרויסע real estate, אלע גרויסע עבדים flippers, און מ'האט זיי גענומען אין די זייט הערטס מיך צו, אונז האבן היינט געספענדט א, כ'ווייס נישט, לאמיר זאגן א מיליאן דאלער, פון אונזער טאש, אונז העלף מיר יעדעם איינעם פון דא, יעדער זאל יעדער זאל צושטעלן א שטיקל, כ'מיין דו פארקויפסט צוואנציג עבדים א וואך, דו זעכציג, דו דרייסיג, מ'דא מאכן א שטיקל ביזנעס חשבון וויפיל געלט יעדער האט מרוויח געווען פון דעם ביזנעס, מ'דארף באצאלן. און זיי האבן געטענה'ט, מוחל טובות, האסט אמאל גערעדט צו מיר? אז מאן יימר האט מסכים געווען, זאגן זיי ניין, אונז האבן מיר למעשה געוואוסט אז די גאנצע אינדוסטרי גייט אונטערגיין אז די איין צעטל ווערט געקלעבט אויפן וואנט. און ס'האט זיך געטון א גאנצע דין תורה דארף מען יא באצאלן נישט נישט באצאלן אזויפיל האט מען אויפגעטון אז פאר א שטיק צייט איז געווארן די גזירה אויס מיט אפאר טאלער. דורכגעגאנגען אפאר יאר שפעטער די מלך האט געזען ס'גייט נישט קיין עסק האט ער געמאכט גרעסערע צעטלעך ביז די גזירה איז ארויס לאור העולם. און ווי שטייט אין ספר עצמות יוסף ס'האט גורם געווען א ריזיגע פולמוס צווישן די גדולי ישראל אין יענע תקופה וואס די הלכה מיט די עבדים זענען יענע צייט. און איך גיי איבערזאגן זייער קורץ, איך מיין ס'איז זייער קלאר. די מהרי בר-לב, די מהרשד"ם, די צוויי ריזיגע גרויסע גדולים וואס האבן געוואוינט אין טערקיי אין יענע צייטן, האבן געהאלטן פאר א דבר פשוט עד מאוד, אז דינא דמלכותא דינא, און איינמאל די מלך זאגט אז מ'קען נישט האלטן קיין ישמעאלים ביי זיך אינדערהיים, מיינט עס אז דו קויפסט אן עבד האסט אים קיינמאל נישט געקויפט, האסט אים קיינמאל נישט געקויפט מיינט עס צו זאגן אז וואס? ער דארף נישט קיין שטר שחרור ווען דו ווילסט אים באפרייען, ווייל ער איז בכלל נישט קיין עבד, ער איז פונקט ווי א ארבעטער. אבער דא קומט די גרעסערע פראבלעם, וואס איז די עיקר פראבלעם וואס האט זיי געבאדערט? אז היינטיגע צייטן שרייבט די מהרש"ם איז בטל געווארן די עצה פון נעמען א ממזר און אים געבן א שפחה. ווייל איינמאל די גאנצע היתר פון נעמען א ממזר און געבן א שפחה איז דאך ווען בעצם איז ער על פי הלכה א שפחה, אבער איינמאל די געזעץ דינא דמלכותא דינא לאזט נישט האבן קיין שפחה, ווייל די שפחה איז דאך פון דת ישמעאל קענסט דאך נישט האבן אינדערהיים, יענע רגע קומט אויס אז עס איז על פי הלכה איז נישט קיין שפחה, נישט קיין שפחה העלפט נישט מטהר זיין די ממזר, נישטא קיין עצה, אזוי זאגט די מהרש"ם. און די מהרש"ם שרייבט איך ווייס ס'דא וואס זענען מחולק מיט מיר, אבער אזוי קוקט אויס אז דינא דמלכותא איז א ערנסטע זאך און מ'קען זיך נישט, והא ראיה זאגט די מהרש"ם, רוב עבדים וויאזוי קען איך זיי אפקויפן? וועגן דינא דמלכותא דינא. וועגן דעם שטיי איך דארטן לכתחילה. נו קען מען דאך נישט זאגן אז פאר ווערן א עבד איז דינא דמלכותא דינא, אבער פאר אויס עבד איז נישטא קיין דינא דמלכותא דינא. פון ווי קומט דער מענטש? פאר דעם איז נישטא וואס צו רעדן. אין הכי נמי, אין הכי נמי. זיי פלעגן, זיכער אין אידיש שטייט, מען האט ממש געגעבן פאר די חברה מכות רצח. ס'איז געווען ספעציעלע תפיסות וואס מ'האט זיי מחנך געווען, ס'איז נישט פשוט געווען, ס'איז געווען א עקסטערע facility, מ'האט זיך מיט די חברה געספראוועט, וואס מ'האט זיי געגעבן די חברה, ס'איז געווען עקסטערע עסקנים וואס האבן געוואוסט וויאזוי מ'דארף באהאנדלען די cases. קוקטס אריין, ס'איז א לאנגע תשובה, איך זאג נישט אלעס איבער דא ברבים, ס'איז א לאנגע תשובה. מצד השני, די מבי"ט האט געוואוינט אין ארץ ישראל, אבער ארץ ישראל איז דעמאלטס געווען אונטער די טערקישע אימפעריע. אטאמאטיש אלע געזעצן פון טערקיי איז אויך ארויפגעגאנגען אויף ארץ ישראל, ווייל ארץ ישראל איז דעמאלטס געווען אונטער די טערקישע אימפעריע פון יענע תקופה. די מבי"ט גייט אין די תשובות אין חלק ב' סימן קצ"ט און שרייבט אזוי, דאס אז ס'איז נישטא קיין עבדים איז נישט ריכטיג. וואס הייסט ס'איז נישטא קיין איז נישט ריכטיג? ס'איז א מציאות'דיגע מחלוקה, נישט קיין לומדישע זאך. זאגט ער אזוי, קודם כל, עבדים פון נוצרים און פון שחורים פון אפריקע קען מען האבן. די גאנצע זאך פון די מלכות איז זאל נישט האבן קיין ישמעאלים, okay, so איין מין עבד קען מען שוין טרעפן פאר א שפחה, און אפילו זאגט ער ווען ס'קומט צו די ענין פון טרעפן ישמעאלים פאר אפאר טאלער קענסט עס טון, דארפסט וויסן די ריכטיגע חברה ווי צו שמירן, ס'גייט, דארפסט סך הכל שמירן, וואו דארפסטו שמירן, זאגט ער ווייל די גוים זענען שלעכט, זעהן אידן זענען מצליח ווילן זיי אייביג גיין זעהן וויאזוי מ'קען ארויסשלעפן אפאר טאלער, ס'נישט קיין געזעץ נאר א וועג וויאזוי מ'קען manipulate ן די מיליאנערן זאלן געבן נאך אפאר טאלער. יעצט אויב די מלכות לאט געבן שוחד קען עס נישט זיין א עכטע געזעץ, אז מבי"ט פארשטייט אז אויב ס'איז בעצם א עכטע געזעץ, אויב קען מען שמירן איז נישט איז נישט שמירן טייטש איך האב לכתחילה אויסגעוועלט א סיסטעם אז דא גייט מען שמירן ווייל ס'איז א וועג פון נעמען tax, אנשטאט נעמען tax אויף יעדן עבד שמירט מען יעדן tax יעדן עבד נאכדעם, אבער אויב וואלט אמת געווען אז עבדים איז דינא דמלכותא דינא בעצם ביסודו טובת המדינה וואלט נישט געקענט זיין קיין מציאות צו שמירן צו שמירן, וויבאלד מען שמירט איז א סימן אז די גאנצע זאך איז סך הכל א וועג צו ארויסשלעפן געלט, האלט ער אז ס'איז יא דא עבדים בזמן הזה, איי די מלכות לאזט נישט? ס'איז נאר אזא א דרויסנדיגע זאך אבער ס'איז נישט בעצם מציאות, ער שרייבט די כתבי בית דוד איטאליע און ער ברענגט די מבי"ט שרייבט ער צו אז מ'זאגט אויף די חברה וואס וואוינען אין טערקיי די אראבישע גוים זאגט מען דארט אז ווען ס'קומט זאגט ער ולמנחה אומר, וואס מנחה דארף זאגן צדקתך ווען מ'געבט א מנוחה מנחה שבת זאגט מען מנחה צדקתך צדק אלוהים צדקתך צדק מנחה מנחה שבת טייטשט ער מנחה מיינט מנוחה א לשון פון א מתנה אז ביי דארטן אין טערקיי זאגט מען אייביג צדקתך צדק דארטן ביי ווען מ'געבט א מתנה דארטן אין טערקיי ביי מ'געבט א מנחה איז דארט אייביג צדקתך צדק לעולם דו האסט אפאר טאלער קענסטו אלעס טון נישטא קיין געזעץ נישטא גארנישט דו האסט א שפחה האסט נישט קיין פראבלעם געב אפאר טאלער פאר די ריכטיגע אינסטאנצן מיט פארמאכן דאס אויג אלעס זיין מסודר ס'קאראפטעד פון אויבן ביז אונטן אזוי שרייבט ער כמובן מ'האט נישט קיין ברירה. למעשה גייט דורך א דור שפעטער אין טערקיי און אונז זעהן מיר אז ערוך לחם די אמעריקאש שטאטן פון בית יוסף שרייבט אז די עבדים בזמן הזה קען מען חתונה מטהר זיין א ממזר ווייל איי די פאריגע רבנים האבן נישט געלאזט, מחלוקת צווישן די פאריגע רבנים, די פאקט איז אז מען קען עס טון, און דא קומט א מורא'דיגע חידוש זאגן פאר א חידוש פון די ארי הקדוש, מאך אביסל שנעלער זאגן אביסל שפעטער, א חידוש פון די ארי הקדוש איז אזוי, די כנסת הגדולה ברענגט אראפ א תשובה כתב יד פון הגאון רבי יצחק אשכנזי, יעצט דער גאון רבי יצחק אשכנזי שטייט נישט די ארי הקדוש אבער כמה וכמה גדולי אחרונים זאגן אז דאס מיינט די ארי הקדוש, אז אין קיסטא אין קונסטאנופל איז געווען א תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם גדול לא עלינו געוואר געווארן אז א ממזר, איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי עס איז געשען, ס'קען די גט איז געווען א טעות, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די מעשה איז געווען, און האט צוזאמגענומען אלע גדולי הדור, און מ'האט געמאכט א גרויסע חתונה, און מ'האט אים חתונה געמאכט מיט א מיט א מיט א שפחה, דאס איז געווען נאך די צייטן פון די מחלוקת צווישן די מהרשד"ם און דעם מהר"י בן-לב און דעם און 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 דעם מבי"ט, מ'האט אים חתונה געמאכט אין יענע תקופה, און אלע גדולי ישראל זענען געקומען צו זיין חתונה און מ'האט זיך מיט אים מיטגעפרייט. און די שאלה איז געווען וויאזוי קען מען טון אזא מין זאך וואס על פי הלכה איז דאך א מחלוקת הפוסקים, נו, איז דאך א ספק דאורייתא דאס, ווייל אויב איז אמת אז עס איז נישטא קיין שפחה, קומט דאך אויס האסט דאך חתונה געהאט מיט א גוי, ס'איז עק וועלט, בקיצור יענעם זיין אוודאי ממזר, ס'איז זייער קאמפלאצירט, וויאזוי האט מען זיך אן עצה געגעבן מיט דעם? שרייבט די ארי הקדוש א חידוש להלכה אייגענע חידוש, באלד ווען מ'האט עס גענוצט היינטיגע צייטן פערציג יאר צוריק, די חידוש ארי הקדוש איז אזוי, אז דינא דמלכותא דינא טייטשט אז פון יעצט און ווייטער קען איך נישט קויפן קיין עבד ווייל ס'איז נישט חל די חלות. אבער אויב א איד האט געקויפט אן עבד פאר דינא דמלכותא דינא, האט דאך יענער דינא דמלכותא דינא געלאזט חל זיין דעם קנין. קען נישט קומען דינא דמלכותא דינא און עוקר זיין א קנין. דינא דמלכותא דינא קען זאגן בשעת קנין אז די קנין איז נישט חל, אבער אויב די קנין איז געווען פאר דינא דמלכותא דינא פארט עס אריין. יעצט קומט אויס האבן מיר געשמועסט דא געווען זעקס מיני עבדים, א עבד וואס איז א בן עבד בן עבד בן עבד, אויף אים איז דאך קיינמאל נישט דא קיין ענין פון קונה זיין דעם עבד בעצם ווייל ער ווערט קונה פון זיך אליין, אזא עבד זאגט די ארי הקדוש איז בכלל נישט די מחלוקת צווישן די גדולי הדור צו איז דא א ענין צו נישט, ווייל דער עבד איז בעצם געווארן נקנה ער איז געווען דער פערדער מין עבד, א בן מעבד, דעם רעדט מען נישט, ס'איז א חידוש געווען פון די ארי הקדוש, מ'זאל אויב ס'איז ארי איך בין נישט זיכער ס'איז ארי הקדוש, דא וואס זאגן דאס איז ארי הקדוש, דא זאגן יא דא זאגן נישט. יעצט זאגט רבותי נאך איין חידוש שאלה נאכן מרדכי שמעיה פארן צו אמעריקע נאכן מגיין צו שמעיה ארץ ישראל האט זיך געטון נאכן קריג איין קליינע זאך, מהרי אבוהב שרייבט אין ספר הזכרונות וואס ברענגט אפ סימן שין ד אזא זאך זאגן בקיצור נמרץ לויט וויאזוי הגאון די חידא ווייס אין תשובות פון ויען דוד לערנט אפ די שטיקל מהרי אבוהב איך זאג ס'איז זייער שיין אפגעלערנט איך וויל זאגן בשמו וויאזוי ער לערנט אפ די תשובה מהרי אבוהב שרייבט אזא שאלה איך וויל זאגן פארן עולם וואס די שאלה איז מ'דארף אביסל פארשטיין וואס טוט זיך די עולם ווייסט מ'זאגט פארן עולם אז ס'איז געווען די אינקוויזיציע געהארגעט אידן ס'איז א טעות כ'נעם מיך נישט אן פאר די אינקוויזיציע זענען רשעים געווען אבער ס'האט נישט דאס איז נישט די מעשה, אלע מעשה ביכלעך האבן באקומען די מציאות נישט ריכטיג. די אינקוויזיציע האט נישט געהארגעט קיין אידן, אויף האבן זיי געהארגעט אידן, זיי געווען רוצחים, מיט די אינקוויזיציע האט געארבעט גאנץ א אנדערע וועג, אינקוויזיציע האט געארבעט אז אויב איינער האט זיך געשמדט איז געווארן א גוי, א גוי האט נישט געמעגט ווערן א איד, די אינקוויזיציע האט געהארגעט נישט ווער ס'איז געווען א איד, אינקוויזיציע האט געהארגעט א גוי וואס איז געווארן א איד, ממילא לאמיר געבן די מציאות, עס איז געווען א גירוש שפאניע, א איד עס איז געבליבן א איד, האט זיך נישט געוואלט שמד'ן, האט ער געכאפט מכות רצח לא עלינו, מ'האט אים ארויסגעווארפן, מ'האט אים ארעסטירט, געלייגט אין תפיסה, מ'האט אים געפייניגט, ער איז נישט אנגעקומען אויפן אטעם דערפער, ער איז געווען א איד, ער באלאנגט נישט דא, מ'האט אים, מ'האט גענומען באסעס, מ'האט אים, מ'האט אים אויפגעפיקט, מ'האט אים ארויסגעטראגן. ס'איז געווען אבער אידן וואס האבן ליידער נישט געקענט עומד בנסיון זיין, און זיי האבן זיך געשמד'ט, כפנים רחמנא לצלן, אויס פון אויסערליך, איינמאל ביסטו ארויף אויף די ביכער האסטו דיך געשמד'ט, יענע רגע ביסטו פון די נוצרים, יעצט ווען מ'האט דיך געכאפט נאכן עסן מרור מיט מצות ווי די אלע מעשות גייען, קומט דאך אויס אז א נוצרי איז געווארן א איד, האט מען דיך נישט געהארגעט פארן זיין א איד, מ'האט דיך געהארגעט פארן זיך שמד'ן, שמד'ן, פאר ווערן א גוי צוריק א איד. קומט אויס אזוי, זיי האבן נאר געהארגעט די וואס האבן זיך אפיציעל גערופן פאר קריסטן, און מ'האט זיי געכאפט מיט א מיט א אידישע זאך. נישט אז זיי זענען ארומגעלאפן ווער ס'געהאט א בארד און פאות האט מען געהאנגען, ווי די מעשה ביכלעך גייען, עס איז טעות. יעצט אין אין וואו דען? אין פארטוגאל, ווען ס'איז געווען גירוש פארטוגאל רייש נ ז, זענען זיי צוגעקומען מיט א מורא'דיגע חידוש. די חידוש איז געווען, זיי האבן מחדש געווען דעמאלטס אז מ'קען שמד'ן בעל כרחו. ממילא האבן זיי גענומען טויזענטער אידן, מ'האט זיי געגעבן א שפריץ אן מיט וואסער, נעבן די שיף בארטן, און זיי האבן דעמאלטס געזאגט בשם די גלחים אז יעדער איינער איז געווארן געשמד'ט, יעצט ווען מען כאפט איינעם לייגן תפילין קען מען אים הרג'נען וויבאלד ער איז דאך געווען א גוי וואס איז געווארן א איד, אבער ס'איז נישט געפארן אויף די מהלך אז מען איז נאכגעלאפן אידן, פשוט להוי ידיעה דאס איז די פאקטן. יעצט יעצט רעדנדיג פון דעם, ווייל די רוצחים, מ'רעדט נישט חלילה וחס קומען נישט, פשוט וויסן וועם מ'האט געזוכט דארט, שוין. יעצט רעדנדיג פון דעם קען מען אביסל אריינגיין דא וואס טוט זיך דא מיט דעם מיט דעם מיט דעם מהר"י אבוהב. צו יענער צייט האט מען פריער געשמועסט יעדער געוואלט האבן א קנעכט, איז געווען צוויי וועגן צו האבן א קנעכט ליגעל, לעגאל, אדער מיט שוחד, אדער געווען נאך א וועג, אויב האסטו געהאט גוטע מזל אז איר קענט טרעפן א קנעכט פון א אנדערע אומה, האסט געקענט טרעפן א קנעכט א שחור א פלש, אז וואס איז געווען עובדי עבודה זרה, אדער האסטו געקענט טרעפן איינער פון אייראפע וואס איז געווען א נוצרי אדער פארקערט אין אייראפע האסטו געקענט טרעפן איינער פון די ישמעאלים האסטו געקענט האבן דעם קנעכט. יעצט שרייבט דער מהר"י אבוהב אז אין זיין יארן איז געווארן א נייע מין מחלה, די מחלה האט געהייסן אז ס'האט געקענט קומען א עבד און זאגן פארן בעל הבית הער מיך צו, דיך איין פראסק דו געסט מיר, גיי איך צום גלח, אדער ער גייט גיין צום, איך ווייס צום פעקער, צו דעם, צו דעם חכם, און ער גייט, ער פלעגט סטראשען, ער גייט ווערן יענע דת, אז למשל א מענטש האט גענומען א אייראפישע גוי אין טערקיי, פלעגט ער לויפן צו זייער דארטן, צו זייער אימאם דארטן, ער פלעגט זאגן מאך מיך פאר א, פאר א, פאר דאס, איינמאל ער האט עס געזאגט האט מען שוין נישט געקענט האלטן. קומט דאך אויס אז די חברה האבן געהאבן געווינען די קאנטראל, ווייל יעדע מאל מ'האט געוואלט הייבן די הענט אויף איינעם, הער אויף, ער שלאגט דיך שפעלער די עלעקטריק ווייער, ער קען אפפארן, ס'איז געפערליך. אטאמאטיש אלע בעלי בתים האבן האבן געציטערט צו דילן מיט עבדים שטרענג, ווייל ווייל די רגע דו קענסט גייסט דילן שטרענג האט ער א וועג, ער גייט סטראשען און ער גייט אוועקגיין. דאס האט גורם געווען, זאגט די מהר"י אבוהב, זאגט ער קען זיין ס'איז יתכן, זאגט די מהר"י אבוהב, אז היינטיגע צייטן אפילו ער איז נאכנישט אנטלאפן, היות דער עבד האט א וועג ארויס, אז ער קען איין מינוט אויפן צווייטן קען ער געבן אזא א לויף אוועק, קומט דאך אויס יעדער וואס קויפט א עבד ווייסט גאנץ גוט אז די גאנצע עבד דא איז עפעס אזא, קיצור ס'איז נישט ברור ער גייט קענען בלייבן מיט דעם גוף קני, און די הלכה אין שולחן ערוך מבואר קלאר, איינער א עבד וואס לויפט אוועק אדער איינער א מפקיר עבדו אפילו מ'דארף האבן א שטר שחרור, אבער א קנין גופא איז נישט דא. און מהר"י אבוהב דן אין הלכות שבת איז אפשר ביי היינטיגע צייט זאגט די מהר"י אבוהב מעג מען אלע עבדים הייסן טון א מלאכה אין שבת. אה אונז האבן דאך א אפענע פסוק אז א עבד איז דא מצווה מצווה שביתת שבת. דאס איז אן עבד, אבער איינמאל דער עבד האט א וועג אנטלויפן פון דא, ער קען מאכן איין טעלעפאן call איז אויס עבד, איז ער קיין עבד נישט, ווארום איינס קען מען זיי נישט קאנטראלן, זיי הייבן אן צו ווערן צעווילדעוועט, סטראשענען זיי. סטראשעט ס'טייטש ער קען גארנישט טון, ממילא איז יכול יתכן אז די היינטיגע עבדים אפילו מ'זאל קויפן א אייראפעאישער גוי אין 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 ספרד אדער קויפן אין ספרד א אדער קויפן אין טערקיי א פארקער א שחור, נישט קיין נפקא מינה, די עיקר איז ער קען ער קען אנטלויפן. איז יתכן זאגט די מהר"י אביבי איז מסופק אפשר בגלל היינט האט נישטא קיין עבדים, נישטא קיין עבדים איז א מעלה לגבי שבת, און א חסרון לגבי ממזרים, ווייל אטאמאטיש קען ער שוין גארנישט טון ווייל די געזעץ זאגט זאל האבן א וועג ארויס. יעצט לאמיר אביסל אריינגיין אין די מציאות איינמאל דא געהערט ביז אהער אריינגיין שטעלן די מציאות דא אין אמעריקע כידוע די אמעריקאנער גאווערמענט האט זיך לכתחילה געגרינדעט פון געפאנגענע און פון קנעכט. די היסטאריע פון אמעריקע איז זייער נישט שיין די בראשית יארן דא כידוע מען האט דא געברענגט מיליאנען חברה האט מען געברענגט דא אין גאנץ אמעריקע פון הייטי פון דא פון אויבן פון אונטן פון בראזיל איבעראל געשלעפט חברה פון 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 אפריקע די וועג וויאזוי מען האט זיי געברענגט דא אין יענע יארן איז געווען מען האט פשוט געפארן קיין אפריקע און מען האט געכאפט חברה פון די גאס כפשוטו כמשמעו און מען האט זיי אהער געברענגט דא און איינמאל מען האט געהאט א א סטאדע עס האט זיך געמערט האט שוין געהאט די גאנצע ביזנעס געווען אזוי געפארן דא יארן לאנג. וואס איז געשען איז דא איז, זאגן בקיצור נישט אין די מקומות פאר היסטארישע שיעור אבער עס איז וויכטיג צו וויסן די פרטים, דא אין ענגלאנד איז געווען בעל הבית אויף אמעריקע אויכעט, ווי איך ווי אונז וואוינען מיר יעצט, און געקומען דא די אלע די טאטעס דא פון אמעריקאנער קאנסטיטוציע און זיי האבן געזאגט ס'איז נישט נישט איינער אין ענגלאנד א מלך קען מושל זיין אויף מענטשן, די אייבערשטער געבן פרייהייט פאר יעדעם איינעם, זיי רופן עס אן liberty, מ'דארף זיין פריי, דו קענסט נישט צוקוועטשן קיין מענטשן, יעצט מיט די, לאמיר עס אנרופן מיט די טעאריע, מיט די יסוד אז א מענטש דארף זיין פריי, דאס האט זיי געמאכט מלחמה האלטן מיט די ענגלענדער און כידוע ווער ס'קען די היסטאריע אז אמעריקע איז געווארן א זעלבסשטענדיגע מדינה, מיטן טעאריע אז ווער ביסטו קעניג פון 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 לאנד פון ענגלאנד זיך שולט צו זיין אויף מענטשן דא, נישטא קיין שליטה, יעדער מענטש איז פריי. איז בשעת די מענטשן האבן געשריבן די constitution אז יעדער מענטש דארף זיין פריי, זענען זיי געווען קארופטירט פון אינערליך, ווייל ווער האט זיי געברענגט דעם בענקל זאל זיך אראפזעצן צו קענען שרייבן דעם צעטל אז זיי זענען פריי? ווער האט געבויט די הויז ווי מען האט געשריבן די צעטל אז מען דארף זיין פריי? ווער האט געמאכט די קאנאנען זיך צו שלאגן מיט די ענגלענדער אז מען דארף זיין פריי? די שחורים! ביסט דאך דעמאלטס, אויב האלטסטו נישט אז געבן פאר יעדעם פרייהייט, נו אויב אזוי ווערט והא גופא קשיא, ביסט דאך סותר מיניה וביה, עס האט זיי גוט געשטאכן. זיי האבן געמוזט אויפקומען מיט עפעס א שטיקל פורים תירוץ פארוואס א מענטש טוט א עוולה, פארשטייט זיך, ביי יענעם פארשטייט ער עס זייער גוט, ביי זיך, פארוואס? פארשידענע טעאריעס, איין טעאריע איז געווען, שטייט שוין באמת אין ערבי נחל, ברענגט עס אראפ פון אריסטו, דער נח רעדט דערפון, אז אריסטו האט מחדש געווען אז ס'איז דא פארשידענע מיני מענטשן אויף די וועלט, איז דא מענטשן וואס זיי איז פאר זיי א טובה אויב מען פייניגט זיי, פאר זיי איז א טובה, זיי זענען בעצם בהמות, און אויב מען וועט זיי נישט צוקוועטשן, צומאלן, וועט זיין א פראבלעם. מען דארף געבן א שכוח פאר יעדער איינער וואס האט אן עבד, ווייל די זיך צעווילדעוועטע פראים, אויב מען האט זיי נישט געהאלטן אין קאנטראל, קומט אויס דא איז בארעכטיגט, ווייל אונז זעמיר דאך נארמאלע מענטשן, סאו פארדעם אונז טאר מען נישט פייניגן. אבער די חברה זענען דאך די צעווילדעוועטע חברה, זיי זענען בעצם געמאכט מען זאל זיי צוקוועטשן. אבער אין אמעריקע, אבער למעשה מיט דעם אלעם ס'האט זיי גוט געציפט און געפייניגט, און פון אמעריקע האט זיך געערשט געגרינדעט איז אייביג געווען די ספיקות צווישן דעם ציבור, יא קנעכט נישט קנעכט, כדי ביז ס'איז געווען די פרשה אז ס'איז געווען עפעס א פרעזידענט דא וואס האט באפרייט די שחורים, טאקע געהארגעט געווארן, וואס? יא, לינקאלן האט באפרייט די שחורים, שינאווער רב האט היינט א סיפור וועגן דעם אז ווען האט מען געהארגעט א צימער פון מקובל דאס איז שינאווער רב, ס'איז א חידוש ווייל פריער געשמועסט אין בית דוד אז בעצם באפרייען א גוי פון א גוי איז קיינמאל זיכער נישט קיין איסור, קלאר מבואר אין רשד"ם אז א גוי האט א עבד איז קיינמאל די עבד נישט גופו קנוי, נאר ביי א איד איז דא די דין אז ס'איז גופו קנוי. ווייל עס איז שווער צו זאגן אז ס'איז א איסור, בעט זיך אויס עפעס א ענין געווען מיט די שחורים, מ'האט זיי באפרייט. איז אזוי געווען מיט די שחורים מ'האט זיי באפרייט האט זיך געטוישט, און דעמאלטס איז אמעריקע אין די ערשטע מדינות אנגעהויבן צו מאכן די זאך קעגן slavery מ'זאל נישט מענטשן, עס איז געפארן פון די גאנצע וועלט, ס'איז געווארן אינטערנאציאנאלע געזעץ, וואס בדרך כלל אנגענומען אין די גאנצע וועלט אז זאך פון עבדים עקזיסטירט נישט. די חידוש איז אז בשעת מ'זאגט אז עבדים עקזיסטירט נישט, זאגן די מומחים אז היינט איז דא מער עבדים ווי אין גאנצע היסטאריע צוזאמען. וויאזוי קען דאס זיין? איז דאך נישט קיין עבדים. תירוץ איז עבדים האט מען געטוישט די נאמען. אין אמעריקע ארבעט עס וואס דא א פראבלעם מיט א מציאות גייט מען נישט און מען טוישט די זאך, מען טוישט די נאמען, אז באקומט א נייע נאמען עס איז א נייע פראבלעם רעדט מען בכלל נישט פון דעם ווייל דאס איז דאך נישט פון וואס אונז רעדן מיר, איז איינע פון די וועגן וואס זיי טוען היינט איז די אלע גרויסע factories אין טשיינע און כינע, די אלע גרויסע מקומות אין קאריע צו אין וויעטנאם ווי מענטשן מוטשענען זיך און מאכן אלע אונזערע סוועטערס און רעקלעך בדרך כלל רוב פון די מענטשן זענען עבדים. זיי הייסן נישט עבד און זיי האבן נישט די גרויסע סימן אויפן אויער ווי שטייט אין שולחן ערוך צו מעג ארויסגיין מיט דעם שבת, אבער עבדים טייטשט, זיי האבן זיי נישט באבאס אויף זיך אליין, זיי עסן וואס מען געט זיי צו עסן, זיי מוזן ארבעטן, עבדים איז נישט אלע עולמים, זיי קענען א צוואנציג יאר אויך נישט קיין נפקא מינה, סאו עבדים גייט נאך אן ביז היינט, אבער דאס איז די מציאות אז מען האט basically מער ווייניגער אויסגעריסן די עבדים פון, די אפיציעלע ווארט פון עבדים איז נישט דא, יעצט איינמאל מען האט ארויס די היסטאריע, היינט קען יא א מענטש כאפט אן עבד, און מענטש מענטש call איינער call ט די פאליס איך בין א עבד ביי איינעם קען זיצן יארן לאנג, ס'איז נישט דא אזא זאך. איינמאל מ'פארשטייט דאס קען מען אריינפארן תשכ"ה פרשת בשלח. פאסירט עס אזוי, נאכן קריג איז געווען אסאך צובראכענע נשמות און א מורא'דיגע פארלוירנקייט, עס געווען כמה וכמה מענטשן האבן זיך רחמנא ליצלן געהעריג מען האט זיך פארלוירן און מ'געהערט שמועות שמועות פורחות באויר, זיי האבן נישט געהעריג געפרעגט קיין רבנים וועגן עגונות, און זיי האבן לא עלינו חתונה געהאט נאכאמאל זיווג שני, און כ'זאג זייער קלאר פון קאשוי רב שרייבט ער זייער זייער קלאר רופט נישט שמים. אז די אלע מאל וואס רבנים האבן מתיר געווען עגונות איז געווען א מורא'דיגע סייעתא דשמיא קיינער נישט צוריק געקומען פון ערליכע רבנים נישט געווען אזא זאך ווייל א פשוטע ערליכע רב וואס פירט וואס מתיר עגונה על פי הלכה די תורה איז דאך קובע אויב על פי הלכה איז איז חקירות ודרישות ווייסט מען וואס צו טון אבער ס'איז ליידער געווען מענטשן וואס מ'קען מ'קען זיי נישט ס'איז געווען א גרויסע חולשת הדורות דעמאלטס און ס'איז געווען פראבלעמען בקיצור. און זיי האבן געהאט קינדער נאכן קריג, און נאכדעם איז די מאן צוריק געקומען און מ'האט געמאכט א שתיקה פון די גאנצע מעשה, איך ווייס נישט וואס איז געווארן צום סוף, אזוי איז געווען. תשכ"ה איז געווארן צוואנציג יאר פון ניינצן יאר פון ווען מ'האט געקענט חתונה האבן נאכן קריג. אטאמאטיש איז געווארן א מציאות, האבן זיך ארומגעדרייט חברה וואס זענען געווען, בעיקר האבן זיי געוואוינט אין מונקאטש, געווען א גאנצע גרופע פון די בחורים, עלטערע בחורים צו מיידלעך וואס זענען געוואוינט דארט, וואס זיי זענען געווען מ'האט געוואוסט קלאר אז זיי האבן חתונה געהאט בזיווג ראשון זיווג שני, בקיצור, ממזרים, געהעריג על פי הלכה ממזרים, און די שאלה איז ווי געבט מען זיך מיט זיי אן עצה. יעצט, א איד גייט פשוט אין שולחן ערוך סימן ד' עפענט שולחן ערוך איז זייער פשוט, מ'קען מטהר זיין ממזרים, פריער געשמועסט רב שמלוה זאגט, פארקויף, גנב'ע, פארקויף דיך, ווער אן עבד, חתמ'ט א שפחה, זיי מטהר, ס'איז דא אן עצה, מ'קען האבן א שפחה. די פראבלעם איז נאר, היינטיגע צייטן, נאך דער לינקאלן האט באפרייט די שחורים, איז געענדיגט. וויאזוי געבט מען זיך דא אן עצה? די מנחת יצחק האט אויף דעם א קיימא לן פון זעקס תשובות, איך גיי איבערזאגן אלע זעקס תשובות ממש איין מינוט, און נאר די עולם קען די סוגיא דארף איך נישט מאריך זיין. ער זאגט אזוי, די גאנצע מחלוקת של מבי"ט און מהר"י בן לב צו ס'איז דא עבדים געווען אין די טערקיי איז אלעס געווען זאגט ער אז מיט שוחד האט מען געקענט האבן אן עבד, די שאלה איז געווען וואס די געזעץ איז, אבער כולי עלמא מודה די געזעץ פון היינט כהיום איז נישט ווי עס איז געווען אין טערקיי, ס'איז בעצם א אפענע געזעץ, א מענטש מיט אן עבד עק וועלט נישט דא וואס צו רעדן. נאך זאך זאגט ער, א וויכטיגע זאך דא מנחת יצחק אזוי דארף טראכטן יעדע ערליכע רב, אז מען וויל מתיר זיין א שפחה מיט א ממזר, דארף מען וויסן וואס האבן אונזערע עלטערן געטון. און איך געדענק נישט זאגט ער אין די אלטע היים זאל זיין אזא מין מעשה פון אן ערליכע רב, פון איינע פון די יוצאי אונגארן זאל טון אזא מעשה, און פראבלעמען איז אייביג געווען. וואס האט די זיידע און טאטע געטון? מען האט נישט געהערט אזא מעשה זאל געשען, איי ס'איז א מחבר אין שולחן ערוך, מען שמועסט אמאל פון דעם, מחבר שולחן ערוך איז איין זאך, וואס די זיידע האט געטון איז נאך עפעס, וואס האט מען נישט געהערט אין גרויסווארדיין צוויי אזעלכע מעשיות אין דעברעצין, וואס האט מען נישט געהערט אזעלכע מעשיות, וואס איז פשט? אלא מוז מען כרחך זאגן אז עפעס א פראבלעם איז דא מיט די מעשה, ספעציעל אז היינט קען מען נישט האבן. נאך זאך זאגט ער אזוי, אז די אלע פוסקים וואס האבן דן געווען אז ס'איז יא דא עבדים בזמן אין טערקיי צו אין ספרד, האבן געהאלטן אז ס'איז נישט דינא מלכותא דינא בעצם, ס'איז שוחד, ס'איז מעניפולעיטן א איד, ס'איז פייניגן א איד, ס'איז דא אין דעם חשבונות. כולי עלמא מודה אז היינט אין אמעריקע די ענין פון עבדות איז נישט א ענין פון מאניפולירן מענטשן פארקערט דאס איז די שליסל פון די אמעריקאנער קאנסטיטוציע אויף דעם לויפט זיך די גאנצע אמעריקאנער רעגירונג אויף דאס איז דעת הקהל אז מען דארף זיין באפרייט דאס איז לטובת המדינה א מענטש זאל האבן פרייהייט איך זעה נישט ווי אמאל ס'איז געווען עפעס א קארופטירטע זאך אונטערן טיש מ'האט געוואלט שלעפן געלט פון מענטשן ס'איז אסאך א טיפערע זאך ווי דעם דא האט ער נאך א זאך. אז שרייבט ער דארטן אז נו דאס שטייט די לעצטע תשובה פון דעם, ער וויל עס נישט מצה פאר נאך א סיבה, איינמאל טאר מען מצה אזא מין זאך רחמנא לצלן, טאר מען צו ווערן שפחה, ס'וועט ווערן געפערליך מיט אידישקייט, זאגט ער ס'טוט שטויב מענטשן זאגן זיי זייער מיט דעם ס'איז אן עק וועלט א אידישקייט פראבלעם, זאגט ער איי איך האב געהערט אין לונדון איז געווען אזא מעשה, איך האב מיך גוט נאכגעפרעגט ביי אלע רבנים אין לונדון שרייבט ער, ס'איז נישט געווען אזא מעשה, סתם איז א סיפור, ס'איז דא היינט א book איז דא, א book, א book ס'איז אין ענגליש. און דער book דארף צו זיין א מעשה פון לונדון וואס איז געווען אזא מין מעשה אין די ניינצן צען יארן, אויף דעם שרייבט דא דער מנחת יצחק האט זיך נאכגעפרעגט די גאנצע מעשה איז א ארויסגעזויגן פון פינגער, נישט געשטויגן נישט געפלויגן, איז נישט דא אזא מעשה, נישט געווען אזא זאך. איך בין געגאנגען איך האב געפרעגט רבי ישראל וועלץ, ער איז געווען רב אין פעסט, זאגט ער רבי ישראל וועלץ איז איינער וואס קען אלע נייעס און אלע ספרים, א מורא'דיגע מח, ער האט מיר נישט געקענט אויפמישן קיין איין פוסק, ספר, מעשה אין די לעצטע פאר הונדערט יאר וואס זאל עס האבן געטון, חוץ פון די מעשה אין ארי הקדוש מ'האט געשמועסט 400 יאר פריער, ס'איז געווען א מעשה אין קאנסטאנטינאפל, חוץ דעם נישט געהערט אזא מין זאך, ווייל אויב האט מען נישט געהערט דערפון, און די געזעץ איז אז מ'קען נישט האבן קיין עבדים, איז די עצה עקזיסטירט נישט, מ'קען גארנישט טון, נישטא קיין עצה, דאס איז מער ווייניגער די מחיצה געזאגט, נישטא קיין עצה. כ'וויל געבן עפעס א עצה מיט א גיורת, נישטא קיין עצה. און רבי יעקב ברייש טרייט אלע מיני וועגן צו פושן אז מ'קען עפעס מאכן, און נאך אלע תשובות קומט אויס מ'קען נישט, ווייל די עיקר געזעץ איז אז מ'קען נישט, און אז מ'קען נישט, איז כולי עלמא דינא מלכותא דינא עקזיסטירט נישט, נישטא קיין קנין, מ'קען גארנישט מאכן, נישטא קיין עבדים, ס'איז גארנישט דא. פארטיג. למעשה, דער גרויסער גאון רבי יעקב פישער, שרייבט אין שער שיות אבן ישראל סימן צדיק ה, שרייבט ער א מעשה שהיה, ער שרייבט ס'איז געווען א בחור אין א ישיבה אין ירושלים, ס'איז געהאט א, שרייבט נישט ירושלים, ער שרייבט א בחור אין א ישיבה, ס'איז געווען א תלמיד חכם עצום וואס מ'איז געוואר געווארן איז א ממזר, און כ'האב מיך גערעדט צו די ראש ישיבה וואס מ'זאל טון מיט אים, כ'האב געזאגט פאר די ראש ישיבה ס'איז דא איין עצה, מ'קען אים חתונה מאכן מיט א שפחה. אבער כ'האב געזען די תשובות מנחת יצחק האב איך געזען אז ס'איז א פראבלעם, איז מיר בייגעפאלן אזא פלאן, הערט הערטס א פלאן, די פלאן איז, און באלד אויסשמועסן די פרטים, פלאן איז אזוי, פלאן איז אז ס'דא פארשידענע מדינות וואס מ'קען נאך עד היום הזה האבן עבדים, ער זאגט נישט קיין נעמען, ס'דא פארשידענע מדינות, דריט וועלטיגע מדינות, מ'קען נאך האבן עבדים, שרייבט נישט קיין נאמען פון די מדינות, כ'וועל באלד זאגן וועלכע מדינה ער רעדט פון, וואס די מדינות האבן אויך embassies, embassies מיינט א ambassador, א א ווי אזוי מ'זאגט עס, יא embassy, און די געזעץ איז, די UN געזעץ איז אז אין א embassy בילדינג גייט אן די געזעץ פון יענע מדינה. ס'טייטש אפילו אין די רוסישע embassy building קען נישט די אמעריקאנע government טוהן זאכן ווייל דא איז א embassy, ס'טייטש ס'איז כאילו מ'האט געשלעפט עפעס א רצועה פון די, ס'איז נישט ממש אזוי אבער ס'איז בערך אזוי. זאגט ער מ'זאל געוואר ווערן א embassy פון א מדינה פון א דריטע וועלט לאנד וואס דארט איז נישט מעג מען האבן עבדים, מ'זאל ברענגען דעם בחור מיטן שפחה אין די front yard אין דעם חצר פון פון דעם מקום, פארשטייט זיך צומאכן די gate אז דאס איז די מקום, דארט זאל, ער זאגט נישט די ווארט קנין אבער דארט דארף דארף א מין קנין שפחות, נאך מעג מען ארויסגיין, פארוואס מעג מען ארויסגיין? נאך א מורא'דיגע חידוש, ווייל דער אר"י הקדוש איז דאך מחדש אז די גאנצע פראבלעם פון דינא דמלכותא דינא איז דאך נאר בשעת א קנין, אבער איינמאל די קנין איז דורך קען נישט דינא דמלכותא דינא עוקר זיין דעם קנין, מילא איינמאל מ'איז געווען דארטן אין דעם אין דעם הויף, זאל ער ארויסגיין, זאל האבן פיר פינף קינדער, שרייבט ער, נאכדעם זאל ער מגייר זיין די קינדער, ער האט א שטיקל פראבלעם וואס ער וועט שטארבן אינמיטן, ער האט א שטיקל פראבלעם, דער ר' יעקב פישער, וואס טוט זיך אז דער אינגערמאן לא עלינו כאפט אן accident אינמיטן ער געבט א שטארב אפ, ווער וועט באפרייען די שפחה, ס'איז נישט קאמפלי, לייג מיין שטארבער א צווייט, ער מישט זיך ארום מיט דעם, so מ'זאל גיין צו זיין embassy, און דארט זאל מען עס מאכן און פארדינען מלכותא דינא, אזוי קען מען עס מסדר זיין. און ער שרייבט סוף פון די תשובה, קענט עס נאכקוקן, ער שרייבט סוף פון די תשובה די ווערטער, וכן נעשה מעשה לבחור הלזה. אזוי האט מען טאקע געטון, מען האט געטראגן דעם בחור צו א embassy, און דער ראש ישיבה איז מיטגעגאנגען מיט אים, איך זאג פאר דער ראש ישיבה אז ס'איז זייער קאמפליצירט, ווייל דער בחור תלמיד חכם האט זיכער אינזין האבן אלע זאכן פון קידושין, ער טאר נישט אינזין האבן קידושין, און ער האט אינזין קידושין איז דאך א איסור, ער דארף אינזין האבן לשם עבדות, ער האט געמוזט גוט דורכלערנען סימן רס"ג, תורבת יוסף, וויסן וואס פונקט ער דארף אינזין האבן, וועלכע מין קנין ס'איז, און אזוי קען מען עס מאכן, אזוי שטייט אזוי האט מען געטון. יעצט די חידוש איז אז די די embassy איז דא היינט אין וואשינגטאן, ס'איז דא א מדינה, ס'איז נישט אפיציעל אבער ס'איז דא א מדינה, ס'הייסט איטיריע אזוי הייסט די מדינה אין אפריקע, וואס דארט אוודאי אפיציעל האבן זיי נישט קיין עבדים אבער די עולם פארט ארום מיט עבדים אין גרויסן, און זיי האבן דא אין וואשינגטאן האבן זיי האבן זיי א embassy מיט א גרויסן front yard דארט קען מען זיך אריינזעצן לויט די תשובה און דארט דארט איז דא עפעס א מין דין, שוין. יעצט אביסל א חידוש די דין, ווייל בעצם איז נישט די געזעץ פון עבדים א א מדינה'דיגע געזעץ, א אינטערנאציאנאלע געזעץ, ס'טייטש איבעראל אין די גאנצע וועלט, די גאנצע כדור הארץ האט אנגענומען די געזעץ, ס'איז נישט עפעס א בחינה, אבער אזוי שרייבט רבי חיים נסיסי, מעשה אזוי האט מען געטון, מ'האט פון אר"י הקדוש'ס היתר, אזוי שרייבט ער. יעצט נאך א שטיקל היתר איז געווען וואס מ'האט דעמאלטס דעמאלטס דן געווען, איז געווען אפשר זאל מען מאכן א היתר, פארשידענע עצות געווען וואס מ'האט זיך דעמאלטס ארומגעמוטשעט וויאזוי מ'קען עס מאכן, איין נאך איין עצה איז געווען דעמאלטס דעמאלטס געשמועסט פון דעם, איז ארץ ישראל, איך זאג דינא דמלכותא דינא, זאגט רבי ויואל משה, זאג דינא דמלכותא דינא, צו זיך אלעס ממשלת הכופרים, קומט דאך אויס, זאג דינא דמלכותא דינא, אטאמאטיש קען מען קונה זיין א שפחה מיט דין תורה, אבער אויב ס'איז אינטערנאציאנאלע law קען מען נישט, ווייל בעצם פאלט אינטערנאציאנאלע law, בקיצור, חידוש. רבי יעקב ברייש האט געוואלט מאכן אזא מין חידוש, אז וואס טוט זיך אז מען קונה דעם שפחה שלא על מנת שפחה, אויסשמועסן אביסל די שאלה, ס'איז א אינטערעסאנטע שאלה. פארוואס לאזט נישט אמעריקאנער government האבן אן עבד? די תירוץ איז, קענסט יענעם נישט פייניגן. וואס קען איך יענעם נישט פייניגן? פרייהייט! אבער וואס טוט זיך איך קויף איינעם פאר א שפחה און איך זאג צו איך גיי אים נישט פייניגן? סך הכל וויל איך נאר האבן דעם נאמען שפחה על פי לומדות. איז קלאר אז מ'וועט פרעגן דעם פרעזידענט זאגן קלאר ער לאט. שפחה מיינט נישט דין שפחה, ער מיינט ער מיינט נישט די לומדות ווי רבי חיים לייגט אראפ וואס הייסט וואס הייסט די קנין הגוף, ער מיינט סך הכל פייניג נישט. יעצט אויב נעמט מען אזא מין שפחה וואס אונז ווייסט מען אז מ'גייט איר נישט פייניגן, איז אפילו דינא דמלכותא שטייט קלאר ארויסגעברענגט אז אלע slavery איז אסור, וואס הייסט slavery? slavery מיינט אז מ'גייט נעמען א מענטש, מ'גייט אים פייניגן. אבער אויב אן אנס הארץ גייט ווערן א גיורת, גייט ווערן א געהעריגע בת ישראל, איז דאך נישט שייך פייניגן ווייל פארקערט ס'גייט ווערן עקרת הבית, איז דאך פונקט פארקערט, אפשר יתכן אז די געזעץ געבער בכגון דא האבן נישט געשריבן די געזעץ אויף די וועג, אדער די תכלית פון די געזעץ איז צו פייניגן, בקיצור מ'האט זיך דעם ארום געמוטשעט, אבער ווי געזאגט פריער ער שרייבט קלאר אז אז מ'האט נישט געהערט די פאריגע זיידעס זאלן אזוי טון, אבער אזוי איז געווען, ער שרייבט יא ווי סייג פישער מ'האט געטון אזא מין מעשה, און מ'האט זיך פארלאזט אויף אזא מין וועג פון ווען מ'קען האבן שפחות בזמן הזה, בזמן הזה למעשה ווי אונז זעמיר היינט דא איז נישטא די מציאות, ווי ס'איז נאך נוגע, ס'איז געווארן זייער שפעט געווארן אנטשולדיגט. כ'האב נאך אפאר זאכן, okay. ווי ס'איז נאך, ווי ס'איז נאך נוגע, מ'האט אויסגעשמועסט זיך איין שאלה, מ'האט אויסגעשמועסט אויך נוגע אין זעלבע שאלה, אויב א מענטש איז געגאנגען און האט adopted א קינד וואס איז געווען ספק איד ספק גוי, מ'האט געמוזט מאכן גיור לחומרא, אבער ס'איז געווען אזא מין שאלה, וואס האט אויך געקענט, מ'האט אויך געמאכט אין די למד יארן איז געווען אזא שאלה, די פראבלעם איז ווען מ'גייט מאכן גיור אויפן קינד, ווען די קינד איז א קטן מעג מען מאכן גיור, אבער נאכן ער ווערט דרייצן יאר צו עלטער דארף מען אים פרעגן, איך האב א פראבלעם מ'גייט מיט אים פרעגן, ער וועט זאגן זאגן ער וויל נישט, טוט מען דעמאלטס? יעצט איז דא אן עצה אז מ'גייט אים, מ'טובל'ט אים נישט לשם גיור, טובל'ט לשם עבדות, נאך ווען ער ווערט 12, ער האט בר מצוה ביי די 12 יאר, נישט ביי די דרייצן, ס'איז א פלא פון א זאך, ווייל מטעם עבד איז דאך הלכה, איז טעם אישה, איז דאך א חידוש ער ווערט בר מצוה ביי די 12 יאר, ס'איז א חידוש פון א זאך, און ביי די 12 יאר זאגט מען אים נישט, נישט קיין קשיות, ביי די 12 יאר געבט מען אים א שטר שחרור, און אטאמאטיש א שטר שחרור ווערט אטאמאטיש א איד, און ער קען נישט זאגן ער וויל נישט, ווייל ס'איז די גאנצע זאך איז נישט דא מער, די גאנצע קבלת המצוות עקזיסטירט נישט, אזוי האט מען אויסגעשפילט די סיסטעם, אזוי קען ער נישט, איז אויך תלוי אין די זעלבע שאלה, ווי ווייט שפחות און עבדים גייט אן בזמן הזה. די פאקט שטעלט זיך ארויס אז ס'איז נישט דא קיין עבדים נישט קיין נישט קיין שפחות, אבער מיט דעם אלעם שלא עשני עבד קען מען נאך אלץ מאכן, ווייל די מין געדאנק אז דא מענטשן וואס לעבן היינט אין דריטע וועלט לענדער וואס ארבעטן אכצן צוואנציג שעה א טאג מעת לעת, מ'קען נישט עסן רייז א גאנצן טאג, דאס איז א זאך וואס גייט אן ביז היינט, איי עבדים איז אסור, מ'האט געטוישט די שיגרא דלישנא, אבער דער געדאנק גייט נאך ביז היינט אן, ספעציעל האבן מיר פריער געשמועסט, בשם די אבודרהם, די גאנצע זאך וואס מאכט מיר א ברכה שלא עשני עבד איז נישט אזוי ווייט אויף די עבדות, אונז מאכט מיר א ברכה אויף די חלק אז דער אייבערשטער האט געגעבן פאר יעדן איד תריג מצוות, וואס א עבד האט נישט תריג מצוות, א עבד האט אסאך ווייניגער מצוות, און דאס איז וואס אונז פרייען זיך מיט דעם אייבערשטן אז יעדער זאל קענען דינען דעם אייבערשטן, פריער געשמועסט די ספר החינוך אז די גאנצע טעם פון עבדות איז, א מענטש זאל קענען האבן עבדים און שפחות, זאל קענען דינען דעם אייבערשטן צו לערנען אין כולל מיט הרחבת הדעת, נישט דארפן לייגן קיין פינגער אין קאלט וואסער, דאס איז די גאנצע תכלית, אפילו אונז האבן מיר נישט קיין עבדים, אבער די די הארה קומט זיכער אראפ פאר יעדן איד וואס וויל דינען דעם אייבערשטן, עס קומט אראפ די יסוד אז מען קען דינען דעם אייבערשטן, זיין א עכטע עכטע ריכטיגער עבד השם. ווער איז געווען די שפחה? א קליינע שאלה, א איד פרעגט ווער איז געווען די שפחה פון וואס מען רעדט, מ'איז דאך אן א שפחה. די תירוץ איז זייער פשוט, די תירוץ איז ווי די לשון, ווי די די שאלה איז שוין געווען פון די צייטן פון די מהרשד"ם, שטייט דא מהרשד"ם אז מען גייט צו א פרוי וואס וויל ווערן א גיורת, א פרוי וויל זייער שטארק א גיורת, וויל ווערן א גיורת, זאגט מען הער מיך צו, ווילסט זיין א גיורת איז זייער א חשוב'ע זאך, דו קענסט דא ראטעווען א אינגערמאן, ווער נישט קיין גיורת ווער א שפחה, וויאזוי ס'ארבעט איז זי פארקויפט זיך, איינע פון די זעקס וועגן וויאזוי מען קען ווערן א שפחה איז זיך, א מוכר עצמו, די פרוי גייט אנשטאט ווערן א גיורת גייט זי זי פארקויפט זיך פאר דעם אינגערמאן אלס גוי, א שידוך האט זי שוין אויכעט זאגט ער, פארקויפט זיך אלס גוי. איך וויל נאר צולייגן איין קלייניקייט, נישט אז עס איז וויכטיג, פשוט ווייל איך קען נישט אזוי ארויפגיין אויפן tape פשוט נאר פארשטיין, מיר נישט אויסהערן, פשוט א שאד, בסדר שפעטער ארויפלייגן אינמיטן די tape, א קלייניקייט, ווען איז געווען די פרשה פון עבדים אין אמעריקע, איז דאך געווען דא, איז דאך געווען דא א איבערקערעניש, ס'האט זיך געמאכט, איינע פון די זאכן וואס האט געמאכט א ציווילע קריג איז דאך געווען דאס, מ'האט זיך ארומגעשלאגן וועגן די עבדים, ס'איז געווען א עומד על הפרק אין אמעריקע פאר קרוב צו אכציג יאר, עס איז אראפ פון טיש, און פארשטייט זיך אליין, דא האבן געוואוינט רבנים אין אמעריקע אויך. נישט אלע רבנים זענען געווען עכטע רעפארמערס, ס'איז געווען אפאר וואס זענען געווען האלב דריי פערטל ארטאדאקסישע רבנים, ס'איז געווען אידן מיט גרויסע קאפלעך און בערד, זענען ליידער נישט געבליבן פון זיי, און ווען ס'האט זיך געטון די גאנצע איבערקערעניש פון עבדים, איז האט די קאנגרעס אנגעפרעגט ביי א רב וואס האט געוואוינט דא, געהייסן הרב רפאל, וואס ער האלט, וואס די דעת תורה איז אויף עבדות, וואס האלט די תורה איבער די נושא? און פארשטייט זיך די תורה מיינט נישט זאגן וואס א איד האט מיט א גוי, וואס די בעצם די תורה קוקט אן עבדות, מצד אחד זעט מען די תורה, די גוים געטענה'ט מיט א פסוק, אז מ'האט געצוו עבד עבדים יהיה לאחיו טייטשט אז מ'האט מ'האט געגעבן א קללה פאר כנען, קומט דאך אויס כאילו ס'איז א שלעכטע זאך, דא זאגט די תורה לעולם לא תעבודו, איז א גוטע זאך, וואס איז די דעת תורה? וואס זאגט די תורה וועגן עבדים? און מ'האט אים געהייסן אויפטרעטן אין קאנגרעס, נישט מער נישט ווייניגער, זאגן וואס די דעת תורה איז אויף דעם. יעצט, די פראבלעם איז געווען אזוי פאר אים, זאגט ער אז די תורה האלט פון עבדים, האלב זאל ווארפט אים ארויס, זאגט ער די תורה האלט נישט פון עבדים, ווארפט מען ארויס די אנדערע האלב זאל, ווייל דעמאלטס איז דאך געווען א מצב וואס מ'איז דאך געווען צוזאמען. און וואס טוט מען? און וואס איז די עכטע דעת תורה? די עכטע דעת תורה איז לכאורה זייער פשוט, אז א גוי איז א טובה, איז ביי א איד איז דא אן ענין פון אן עבד, דינען דעם אייבערשטן, מ'מאכט אים פאר א נארמאלע מענטש, כבוד און מלבן צו וואס, אבער א גוי זאל האבן א גוי איז טאקע טאקע נישט ריכטיג, האט נישט קיין נפקא מינה, ס'איז א קללה. וואס זאגט ער דא? איז ער אויפגעקומען מיט אזא מין חידוש, איך וויל איבערזאגן בקיצור, א שאד איך האב נישט פריער געזאגט ביים שיעור, בעצם עבדים ווענדט זיך וויאזוי מ'האלט דעם עבד, דאס איז תירוץ אויף די שאלה. דער רמב ם שרייבט זייער קלאר, די לשון הרמב ם איז א איד האט אן עבד, בעצם מעג מען נעמען דעם עבד, א עבד כנעני, און מעג אים הייסן ארבעטן בפרך. פארט אבער איז די לשון הרמב ם, מדרכי חסידות און א מנהג ישראל איז אייביג געווען וואס א איד פירט זיך אויף, אז מען איז געווען א רחמן ורודף צדק, און מען האט א איד קיינמאל נישט גענומען קיין עבד און געמאכט יכבוד עולו, פארקערט, ער האט אים געגעבן די זעלבע משכון, די זעלבע זאך וואס ער האט געגעסן און געטרינקען, ער איז געווארן פון אים א בן בית, ער איז געווארן ביי אים א, ער איז געווארן ביי אים א, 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 איך וויל נישט זאגן ווארט משפחה, ער איז געווארן פון אים א היימישער מענטש. זאגט ער פאר דעם זאגט ער אז מ'האט געגעבן געלט פאר די עבדים, מען דארף געבן צו עסן פאר די עבדים פאר די בהמות, זאגט די לשון הרמב ם, זיכער מאכט די עבדים אלעס געגאנגען גוט, און ער לייגט צו א מורא'דיגע זאך דער רמב ם וואס איז כדאי צו וויסן, אסאך מאל דא א מענטש מ'טענה'ט זיך צוויי אידן און מענטשן גייען ארויס אסאך מאל צוקלאפט, א מורא'דיגע רמב ם, דער רמב ם זאגט אזוי, וואס זאל מען נישט טון מיט'ן עבד, הערט צו א רמב ם, לא ירבה עליו צעקה, מ'זאל נישט שרייען אויף אים, מ'זאל נישט זיין אין כעס אויף אים, ווייל מ'דארף זיך מ'דארף זיך פירן נארמאל, אלא ידבר עמו בנחת, זאלסט רעדן מיט דיין מיט דיין עבד רואיג, די וויכטיגסטע שטיקל, וישמע טענותיו. הער וואס ער האט צו זאגן, הער אים אויס. אסאך מאל דא מענטשן מען קוויטשעט אלע זייטן, עס איז א האלבע צרה. אבער ווען פילט א מענטש איז אן עבד? אז מען הערט נישט וואס ער האט צו זאגן. מוזט נישט טון וואס איך זאג, אבער הער, הער כאטשיג. זאגט דער רמב ם אז אן עבד איז דא א מצוה, אפילו איז אן עבד כנעני, ער קומט מיט טענות, זאג נישט גיי ארויס פון, זעץ זיך אראפ, הער, מוזט נישט פאלגן, הער וואס ער האט צו זאגן. זאגט דער רבי רפאל, אז ווענדט זיך, דא אין אמעריקע האט מען גענומען די שחורים, זאגט ער, מען האט זיי אויסגעפייניגט, זיי זענען געשלאפן אין די באראקן ווי די להבדיל ווי די כלבים, און מען האט זיי אויסגעפייניגט, ס'איז געווארן א גאנצע סענזאציע, מען האט זיי געהארגעט, מען האט זיי געשלאגן, דער אויב זאל מען נעמען די שחורים און מען זאל זיי געבן נארמאלע אפארטמענטס, נארמאלע דירות, און זיי מאכן נארמאלע מענטשן, און סך הכל מוזן זיי ארבעטן אין א נארמאלע factory, וואלט דאך יעדער געווען צופרידן. נו, זאגט ער, וויאזוי גייט עס? מען נעמט, מען גייט, מען נעמט די עקסטרים, און פון די עקסטרים האט מען טענות. די תורה הקדושה זאגט מען קען האבן אן עבד, אבער ס'ווענדט זיך וואס מען טוט מיטן עבד. דאס, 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 דאס איז די תירוץ, אזוי זענען ביידע געווען צופרידן. מען קען די ערשטע רמב ם, מען דארף אראפקוקן אויף די רעד, אביסל הרחבת הדעת. אבער דער רמב ם האט חידוש אין רמב ם. וויאזוי ווייסט מען צו א מענטש איז א עבד צו נישט? צו מען הערט וואס ער האט צו זאגן. אז מען הערט נישט וואס דו האסט צו זאגן דעמאלטס איז געהאקט. דארף אויסהערן וואס דער איד האט צו זאגן. וואס דער גוי האט צו זאגן.